Ar ôl wythnos o gyneddus i dîm pêl-drod Cymru i ni nôl yn uwch gyngred Cymru yn holi beth sy'n digwydd i'r Barri. What's occurring? Oedd Cri, Gavin a Stacey, a dyna'r union yw cwestiwn y reolwr Gavin Chesterfield sydd eisiau cuddio tu ôl y soffa ar ôl gweld i dîm yn colli tair ynol. A hynny ar ôl cyrraedd mis Tachwedd heb golli gêm. Maen nhw dan bwysau am yr Barri gartre yn erbyn Pen-y-bont heno. Dyna'r gêm fyw i chi ar S4 Eco uwch gyngred Cymru JD. Croeso mawr i Barc Jenner. Mae'n braf cael bod yma. Croeso mawr hefyd i Gwenan Harris yn cadw cwmni i ni heno. Gwenan ni'n dawnsio wrth ochr y cae yn gweld Cymru nos Fawrth. Dal yn gwenu fi'n cymryd? O, ydw. Mae'r wyn yma heb gadw gwyneb fi. Na unrhyw cyfnogwr Cymru arall sa'n credu. Mae llais fi dal wedi brifo tipyn bach, ond na, trwy'r awyrgylch anhygol, perfformiad anhygol, canlyniad anhygol, a pawb yn edrych ymlaen nawr at y haf. Yn bendant, noson oer yn y Barri gynta heno. Beth sy'n digwydd i dîm pan maen nhw'n mynd drwy tymor heb golli gêm yn sydyn? Dyn nhw'n gallu ennill, wedi colli tair yn ôl. Sut mae hynna'n digwydd? Ie, trwy'r beth, mae'n digwydd i pob tîm ar ryw adeg yn ystod y tymor. Just tymor, amser Barri ar hyn o bryd, anafiadau. Mae'n mynd i cael cwbl o suspensions hefyd, so falle mae hwnna jyst yn dod trwyddo, mae'n mynd i colli cwbl o chwaraewyr gyda Cymru. Ond ar ryw adeg mae hwnna'n mynd, mae'r hyder yn dod nôl, a fi'n siŵr wneith nhw bawnsio nôl yn gofian. Ci sôn am y boes na sydd wedi bod bant gyda Cymru, mae hwnnw'n rhyw batrwm, achos mae yna chwaraewyr ar fenthyg o Gaerdydd gyda'r ddau dîm, a'r ddau wedi bod yn colli chwaraewyr i Gymru. George Ratcliffe yn ôl yn y gol i'r Barri gyda'r tîm dan 20, dau o boes Pen-y-bont, Keenan Patton, Daniel Griffiths a Cymru dan 19. Mae'n gret gael boes ifanc fel hyn yn y gyngrair yma. Ydy un o'r prif nodau'r gyngrair fi'n siŵr yw datblygu talent ifanc Cymraeg. Mae'r clybiau Caerdydd ac yn y blaen, maen nhw'n rili pwysleisio, rhoi cyfleoedd i'r bechgyn yma i chwarae yn erbyn dynion a nid jyst chwaraewyr dan 21. Felly mae fe'n profiad anhygoel. Ni wedi gweld yna gyda fel Griffiths, Pen-y-bont, mae fe wedi bod yn syrenu Cymru yn ddiweddar achos perfformiadau fe dros Pen-y-bont. So gobeithio, wneith hwn parhau dros y flynyddoedd nesaf. Ie, gemen y gyngred yn cael ei gohirio erydd galwadau rhyngwladol. Mae hwnna'n dipyn y stori. O ran Pen-y-bont wedyn ni, cael mis yn ôl, bydden nhw'n dod fan hyn yn oswenydd, fel falle bydde pwynt yn gryniad da. Yw hwnna'n crediad y Barri yn newid ffordd mae Pen-y-bont yn mynd am hon heno? Wel, falle, ond trwy'r beth, o'n i fan'na yn y gêm y gyntaf tymor, a oedd Pen-y-bont, nhw wedi colli'r Barri, wnaethon nhw chwarae yn arbennig o dda. Yn y hanner gyntaf, nhw oedd y tîm gorau, a fi'n siŵr os bod nhw'n dod o'r un fath o strwythyr a patrwm i'r chwarae, fydden nhw'n creu problemau mawr i'r Barri heno. So mae angen mynd mewn i pob gêm yn hyderus, yn amlwg, maen nhw yn y dau yn y gweilod, ond maen nhw wedi pigo lan cwbl o canlyniadau da yn ddiweddar. Ie, a bydd i ddefnydd, fel chi'n gweud, Pen-y-bont oedd yn dechrau'r gêm na ore, Barri'n dod nôl mewn iddi. Mae'n siŵr bydd Gavin Chesterfield yn ar ôl, fi'n gwybod, dyn nhw wedi colli llawer, yn ôl colli tainol yno, fydd o'n nerfau falle ymwngst rheolwyr heno hefyd? Mae yn chwarae ar y meddwl weithiau, falle i rheolwyr fwy na'r chwaraewyr, ond mae fe wedi dod ar tîm gorau, mae fe wedi gweithio gyda yn ystod yr wythnos, fi'n siŵr nawr dod ar golgeidfod nôl mewn hefyd, fydd hwnna'n rhoi bach fwy o hyder i'r amddiffyn, a fi'n siŵr fydden nhw'n barod o flaen cefnogwyr eu hunan i coroni wythnos arbennig i pêl-droed Cymraeg i nhw. Yn bendant, ie. Chi'n gweld bach o law yn disgyn fan yna, dwi'n ddim i gyfaru ar hyn sydd wedi disgyn yn gynharach yn ei Cymru. Na chwaith pan ni'n gwrdd yng ngêm gyntaf tymor. Y Barri mynd â hir noson yna, ni draw i'r pwynt sylwebu. Malcolm Allen yno, a Mike Davies yno hefyd, ambell i claim to fame gan Mike. Un o chreuwyr gorau o lesu i'r goeden y parc yn Aberystwyth, ond falle yn fwy na hynny, yn gyn brifathro ar Joe Allen. Ie, diolch Dylan. Cymru, Ysgol y Preseli a Stoke City yn y drefn yna. A llongyfarchiadau mawr i Joe bach am ei berfformiad 5 seren i Gymru nos Fawrth. Ond dyma ni gêm hyn o Barri yn erbyn Pen-y-bont. Barri yn edrych i danio i tymor nhw. 4 newid o'r tîm nath golli yn y derwyddon. George Ratcliffe yn dychwelyd yn y gol. Evan Press yn lle Liw Cooper yn yr amddiffyn sydd i wahan. Drew Fahia yn lle Jack Compton. Ac Eli Press yn dechrau i gêm lawn gyntaf i'r clwb. Mo Touré ar y fainc. O ran Pen-y-bont, maen nhw'n edrych i anelu godi allan o'r safleoedd y gwympi newid o'r tîm nath ennill yn ebys o 2-1. Ymosodwr Dan Beder ar 15, Dan Griffiths y prif sgoriwr yn dychwelyd yn lle Luke Borelli a Keenan Patton nath sgorio yn erbyn Gwlad Pwyl canol wythnos. A James Sadler, noson emosiynol iddo fe, cyn gapten y Barri yn dychwelyd. Ie, da ni'n mynd i edrych ar George Ratcliffe
Mae'n arbennig o chwaraewr. Da ni'n mynd i ddangos 2 chwaraewr wwan, gorau'r tymor yn y gyngraedd I fi. Hwn yn un ar fenthyg o Gaerdydd, y golwr 4 lecha lan mewn 11 gêm. Ganddo fo. Di Barri heb golli pan mewn y tîm. A hwn fod y chwaraewr gorau y tymor hyn yn y gyngraedd yma. Chwarae Pen-y-bont, cadwch lyg yn y fo. Mae'n un ar 20 oed, mae'n bod yn Fulham ag yn Wimbledon cyn cyrraedd yn ôl I Pen-y-bont. Ie wir, ein dyfarnwr heno yw Mr Bryn Markham Jones o Abertawe a Pen-y-bont sy'n cychwyn y gêm yn chwarae o'r dde i'r chwith a'r gic hir gan Ken Owen allan am gic gol. Gwenan Harris wedi gwibio I fyny i'r pwynt sylwebu. Gwenan, beth weidi o'r gêm heno? Mae Barri ar rhediad sal, Pen-y-bont I ennill I gêm diwetha. Pwy sy'n mynd I fynd â hi? Wel, mae'n anodd dweud ar y funud yn amlwg, ond yn personol fi credu fydd y rediad Barri o'r colliadau yna yn dod I ben heno. Nath Pen-y-bont dechrau tymor, yn y gêm gyntaf tymor chwarae'n arbennig o dda yn erbyn y Barri. Oedd jyst gormod y profiad gyda Barri noson yna, fi gweld i'r un peth heno. Nifer yn meddwl, Max, taw gêm gyfartal falle bydd I heddi a Barri yn sicr ddim yn cael ei ffordd I hunain. Mae bendant gyda nhw'n ffordd hynna efo tîm Rhys Griffiths. Bydden nhw isio ymateb ffordd cywir, pwy dall y Barri oherwydd yr hedyn maen nhw ar. Ond maen nhw isio agwedd hefyd I fynd efo hwnnw. Y gem maen nhw wedi golli yn ddiweddar, enwedig yn Gynarfon, gath nhw gweir go iawn a ti'n edrych ar, os ti'n mynd I gyrraedd Ewrop eto, os ti'n mynd I fod yn fygythiol I giro'r gyngraedd, dyla fi ddeud oherwydd lled maen nhw wedi bod trwy'r tymor I fyny rwan. Ti'n meddwl I chdi dyn, maen nhw angen cymeriadau. A cymeriadau cry. Mae dwi'n disgwyl gêm danllid, oedd hi'n danllid ar stadiwm Cinco dechrau tymor, crydd yn hyn I Ben-y-bont. Mae'n cael ei chlirio, Drew Fahia, cyffyrddiad cyntaf iddo fe, mae'n helpu'r bêl dros o'r ystlys a thafliad fydd i'r ymwelwyr. Fe gwrddodd y ddau dîm y llynedd hefyd yn Cwpan Cymru a bydd gymerodd I amser ychwanegol i'r Barri I giro Pen-y-bont o beder I noson honno. 2 system oll o wahanol heno. Y Barri, tîm cartra, fel arfer iddyn nhw 4 yn y cefn. Wedyn y 2 yn ista, Sean Spence, Clayton Green. 3 o'n fe'n nhw, Fahia ar y dde, wedyn mae Cagan ar y chwith. Reffel fydd yn trio ffeindio'r pocedi ar rhif 10, a wedyn Phipps, yr ymosodwr, sy'n cychwyn I gêm gyntaf, heb sgorio fyny rwan. Ac Pen-y-bont, 3 yn y cefn, 4 ar draws canol cae, 2 o'r blaen nhw. A Daniel Griffiths sy'n prif sgorio nhw ar benthyg eto Gaerdydd yn arwain y llinell boson. Cummins at y capten am y noson, Clayton Green. Curtis Watkins heb I bartner arferol, Luke Cooper wedi wahar. A Rhys Wilson yw capten Pen-y-bont sy'n dal y bêl yn gyfforddus. Mae'n holl bresennol y tymor hwn Rhys Wilson wedi ildio 10 ar 20 o goliau. Yn diddorol, mae Pen-y-bont wedi sgorio mwy o goliau na'r Barri iddyn nhw fod yn yr unfed safle ar 10. Ac I feddwl sut gychwyn gath y Barri 11 gêm heb golli ar ddechrau'r tymor. Waller mewn at Trad Wood, dwi'n licio golwg y boi yma. Nathan Wood yma'n ennill, crydd i'w dîm. Wedi ymuno a Pen-y-bont o Indy Athletic yng Nghyngrair y De, ond yn sicr Rhys Griffiths wedi gweld rhywbeth yn hwn. Am gyffyrddiad cyntaf, ti'n gwybod dyna ydi o'i gyd amdano os gwrth ni gyffyrddiad cyntaf fel yna yn y gêm, gyda chdi siawns mawr. 11 oed ydi o'n cofio. Mae Jeffries a Harris I fyny o'r cefn, mae'n cael ei chlirio gan y Barri. Mae'r bêl na wedi dod ar Ken Owen, tafliad felly i'r Barri. Ken Owen, 2 gol iddo fe, tymor hwn un yn cico'r smotin gol gynta yn i'w cyngrair Cymru I Ben-y-bont yn y gêm agoriadol yna. Wood! Ti'n gwybod fe? Cargan, Nathan Wood. A dyna pham, Malcs, nes di dewis cyn y gêm. Nes I weld hwnna. Arfer marw, nes I weld oedd y golwr wrth y llinell go. Mi nath o hefyd, a mi gymerodd I ar y foli. A sa hwnna di bod dim gol y tymor, gol y degawd. Bysa ti di sgorio yna, Max? Sa di bod yn agosach na? Neu bysa fe mewn rosed? Sa i'n... Ella sa i'n... Yli, tidlaen. Mae hynna dychymig, gweledigaeth, mae hynna just yn sgil naturiol. A mae'r gallu boi, mae'n mynd I wneud bob dim. Ti di weld o Gwenan dipyn o weithio dwi'n siŵr, ond dwi di weld o a dwi di wylio fo yn agos. A mae o'n... Mae'n mynd I wneud bob dim.
Wel, techneg fan'na chi'n gallu gweld yn syth o'ch chi. Ffordd nath e cadw'r bêl. Yn amlwg oedd e ddim ar targed, ond cadw'r bêl lawr. Mae hwnna'n sgil anodd yn ei hun. Sef ti'n sgorio? Peniad nawthol y pwysau ar amddiffyn. Pen-y-bont, mae'n cael ei chlirio. Mae'n gystadleuol yng nghanol car. Clayton Green sy'n gwneud y gwaith tacluso. Cummins. Cummins di ymuno ar Barri o Gaerfyrddin dros yr haf. Fes yna neb yn yr uwch gyngraid wedi hyd gweld hwnna. Barn fi di hynny. Ion Raffel, ceisio dod o hyd i Chris Hugh lawr o'r asgell chwith. A Raffel, y cyffyrddiad ola, mae dal ar dir y byw, Wallow. O, gwaith da. Chwarae teg i Owain Wallow yn rhan o'r tîm hyfforddi yma ym Pen-y-bont. Cleiar iawn ganddo fe. Bach o look fan'na i Griffiths. Ac yna Patton tuag at Hudson. Oedd hwnna'n gyfle da, symudiad bach slick gan Pen-y-bont. Mae'n gorfod dy bas well efo dydi. Dim jyst y pwysau arni. Mae'n cadw i ben Warlow yn y cefn. Yr ymosodiad yna, mor sydyn o un ochr y cael, llall. Dyna sy'n mae Pen-y-bont yn licio chwarae. Oedd hi'n gyfle da, doedd, basal. Oedd hi yn, oedd angen y pas ar cyfeiriad wahanol, ond i fi oedd Griffiths bach yn lwcus fan'na. Cyffyrddiad gynta, oedd e'n trio ni flick round y cornel, bys y reolwr Caerdydd yn hapus. Owen yn ei chrymanu at y postyn pella. George Radcliffe, Derys yn dal y bêl yn dda. A falle dyna beth sydd wedi bod ar goll rhwng y pist i'r Barri. Sawl camgymeriad gan Mike Lewis yn ystod y 2 wythnos diwethaf pan mae George Radcliffe ddim wedi bod ar gael. Ie, mae'n dod i mewn i'r gêm llawn hyder efo o ganol yr wythnos ydy. Gyrodd i tîm Cymru dan un ar hugain efo fo'n chwarae llechan lan ar allu iddo fo. Mae gen fo... Be mae o wedi bod trw yn ei yrfa efo torri goes efo dim. Mae Radcliffe yn heud i'r byd. Mae wedi gweithio mor galad. A mae'n gret bod o yn yr uwch gyngor. Mae'n cael profiad blwyddyn hon. Mi neith o chwarae yn tîm cyntaf Caerdydd un diwrnod. Fe glwch i fe gynta. Fan hyn, dyma'r drosedd ar Dan Griffiths gan Evan Press. Pen-y-bont di dechrau ar blaenau traed, do. Mae nhw sy'n dechrau orau Gwenan yn sicr yna. Ie, union fel patrwm yn y gêm yn Pen-y-bont dechrau tymor, oedd Pen-y-bont yn hanner gyntaf yn arbennig o dda yn ffeindio gwagle, oedd Griffiths yn achosi problemau mawr. A mae'r ciciau rhydd yma gan Kane Owen yn cael ei crymanu mewn. Ond mae Bryn Markham Jones eisiau air fan hyn gyda'r ddau set o chwaraewyr. Kane Owen dros y bêl. A Jeffries yno, a mae'n cael ei chrymanu mewn, a Harris yd yno gynta. A blaen trod yn unig gan Matthew Harris, ond ddim yn bell o'r gol. Wel, i fi, de, maen nhw'n anlwcus yndi, ond dwi'n dal yn deud mewn rhaid fod torri wrth i gyrraedd honna. Mae'r rhaid iddo fo jyst dechrau rediad yn gynt, sef beth bynnag mae wedi colli ddyn, mae'n gwybod o'r cychwyn, ar ôl sesur y croesiad, mae'n dod i'r postyn bella, mae'n rhaid i gael cyffyrddiad. Patton, defnyddio'i gryfder a'i gyflym dran i ffynnu ddyn ôl yn dda tuag Atwood, mae'n cael ei chlirio. Ond Dan Griffiths a Keenan Patton, 2 o garfan dan 4 ar 15. Cymru yn cyfuno. Dyma Patton unwaith eto yn gwisgo 30. Bêl yn cael ei chroesi tuag at Griffiths. Wel, traffig un ffordd yw wedi bod yn yr 8 munud agoriadol yma. Pen-y-bont i ennill 2 gêm yn unig yn uwch gyngrair Cymru, y 2 gêm yn erbyn Airbus. Mynd i'r llawr, dim trosedd, bêl yn cael ei chlirio tuag at McLagan, ond Jeffries yn ei bugeilio i dros yr yslis. A beth pwysig ydy, fel ni'n gwybod, a Chris Griffiths yn eisiau ar y cae gyda'r gêm. Pan ti'n cael gymaint o siar o'r gêm fel maen nhw'n gael ar ddechrau'r gêm a Cymru Manchester i sgorio gol. Mae rhaid chdi fynd ar y blaen pan ti'n pwyso fel hyn. Rhaid nhw gael ar hynna'r cyfle yna bod yn glinigol o fe, penderfyniad da o fe, glinigol o fe, cyfleon wedyn. A'i gwrthwyneb wedyn Barri ar y rediad yna, mae'n mor bwysig, mae 20 munud gyntaf yna mor bwysig i jyst cadw llechen lan, neud yn siŵr na bod dim gymaint camgymeriadau yn y cefn, a maen nhw'n codi hyder nhw. A mae rhaid cofio, petawn nhw'n ennill y gêm heddi y Barri, bydden nhw'n codi i'r ail safle. A bydde Pen-y-bont yn nhw'n ennill
a neu gêm gyfartal yn dod allan o'r safleoedd y gwymp yna. Mae'n digon o awch fan hyn yn mynd i fod yn y gêm, a mae hwnna'n cael ei arddangos yn y 10 munud cynta yma. Mae yn, a mae rhaid i ddeud hyn hefyd, pan bod y bont yn y safle maen nhw yn ail o'r gwylod. Maen nhw wedi sgorio, yr unig dîm sydd wedi sgorio yn bob gêm yn yr uwch gyngrair. Ac ildio. O'n i'n eisiau dod o'n efo. Sean Spence yn gyfod gweithio'n galed i gadw'r meddiant fanna, y bel hir tuag at, Drew Fahia, yna fe dath e ddal Kane Owen yn yr awyr, a Cerdyn Melin. Mae Cerdyn cyflym iawn gan Bryn Markham Jones, ond y penderfyniad cywir? O'i'n cwestiwn amdano fo. Oedd o'n gwybod Drew Fahia, mae wedi bod yn y gêm eigon hir rwan. Mae'n gwybod o'n mynd i gyrraedd hwnna cynta, ond hefyd mae'n gwybod, na'i wneud hwn deimlo bod o mewn gêm heno. Os dwi'n cofio'n iawn, nes i'n chwaraewr y gêm. Nes i'n synnu'r gêm yn Pen-y-bont, sto. I'r amddiffynwr chwith. Oedd yn arbennig yma. Yr ôl beniad, a dyma Griffiths, dde blaen trod bant fanna o roi Pen-y-bont ar y blaen, ond mae'r ciciau rydd mae gan Kane Owen yn achosi pob mathau o drafferthion. Dyma Drew Fahia wedi derbyn Cerdyn Melin ar rediad lawr y chwith, a arswydd i'r byd o'na, beth ti'n gyrraedd ti Malcolm? Y bel na. Sef wedi trwycho, jyst gadael i'r edag i fewn i Gwynar. Os ni wedi reoli first touch. Wel, hon. Ti'n gwybod beth, sef ar bwtau draed. Ti'n beth ni'n hoffi am hwnna, y ffaith oedd e'n neud y rediad. Ti'n gweld lot o blaenwyr nawr, maen nhw mewn popeth mewn i troed. Gwybod dim lot o le tu nôl, ond pan chi'n sôn am gamblo, na beth mae'n neud, mae'n stiff o mas goliau, a mae'n arroedd rili dda gyda blaenwyr fel yna, blaen o rif naw. Ti'n neud o, fel dwi wedi neud o, ymroi i'r rediad. Ti'n ymroi i'r rediad na ti'n gyrraedd. McLagan bron y bod i gyffyrddiad cyntaf, Cummings yn taro'r bel yn erbyn yr amddiffynwr, a mae allan am dafliad. Nawr mae gan Luke Cummings tafliad hir, ond maen nhw'n edrych yn bring o daldra i y Barri, heb Mo Toure. Mae Cian Raffel ac Eli Press, dyw McLagan ddim yn tala, a dyma'r tafliad hir gan Cummings. Tuag at McLagan, mae'n rhydd yn y cwrt Cosby, a Hudson sydd ar bel yr holl ffordd nôl i Radcliffe. Who loves you baby? Maen nhw'n ganed yna ni fan hyn. Bel hir tuag at Eli Phipps. Bel nôl gan Rhys Wilson. Cefnogwyr o'n tano ni yn gwneud tipyn o sŵn, a pwynt sylwebu yn siglo i gyd oddi tano ni. Drosed trwn gan Hudson. Gwenan, cytuno gyda? Wel, ti'n dyddiau yma, pan mae troed lan fel yna, achos mae'n chwaraewyr yn mynd mewn mor isa. Wedi methu gweud, i fi, yn wedig 5-6 mlynedd yn ôl, mae dim byd yn bod gyda'n agofol. Mae fe wedi gwneud y penderfyniad i dod off at lawr i penio'r bel mor isel pan gallu fe wedi dod gyda. Dwi'n meddwl mae Chris Huw yn ben lawr yma ni. A mae gyda llygad ar y bel hefyd. Mae fe ddim yn edrych o gwbl. Evan Press wedi anafu yma, so wedi ben e lawr a trod Hudson lan, ond yn sicr Cerdyn Melin. Ti'n cytuno? Ti'n cytuno? Yn dod tad. Ie. Yn dod tad. O'n i'n meddwl oedd i ben o lawr hefyd, ond dim cwestiwn. Mi nath o, efo'i droed, Rowan Gwynan yn dweud, efo'i droed i fyny, ti'n yn cael neud o'n dyddiau yma nawr. Wel, dyw Bryn Markham Jones ddim yn chwarae beth ni wedi chwarae rhyw 2 munud ar 10. Cardiau i Hudson ac i Drew Fahia. Mae fel Nadolig, mae Cardiau yn bob man. Wel, nes ti ddeud, fydd i ddim yn gêm i gael o'n ysgafn heno na fydd. A na i math o darbu rhwng y ddau yma does. Ar ôl beth i gwyddodd. Yna fireworks yn y gêm gyntaf tymor doedd. Cummings yn chwilio am lle i wario bel lan yr yslis. Mae'n gwneud hynny at Fahia. Gwaith da gan Spence i guddio'r bel at Clayton Green. Y bel yn ceisio troi am ddiffyn Pen-y-bont, ond peniad beallus gan Wallow, a'r bel yn dda gan Kane Owen. Harris at Michael George. George oedd yn rhan o garfan y Barri, ath e'r fenthyg llynedd i Lanelli. Sgoriodd e 2 gol, oedd yn i'r chwaraewyr gorau Llanelli, cyn iddyn nhw syrthio allan o'r uwch gyngrair, ond yn ennill i le fel cefnwr heno yn nhîm Rhys Griffiths.
Ie, mae McLachlan wedi dod o'r wrth yr asgell, mae'n chwarae fel blaenwr yma. Mae'r ymosodwr sy'n dod i fewn i'r tîm. Phipps wedi mynd allan ar y chwith. Y drosau tro hwn ar Cian Raffel. Mae gen McLachlan i fi lot o bwysau arno fo i chwarae heno. Wel, y chwaraewr gorau sy'n ganddyn nhw. Trosedd arall ar Raffel, mae ar ei draed. Ond pan ys dim chwaraewr arall sy'n sgorio yn y tîm, sy'n sgorio mwy na 2 gol, so ti'n methu just dibynnu arno fe trwy'r amser. Yn amlwg mae angen... Ie, mae angen un sy'n mynd i sgorio'r prif goliau chi, yn amlwg. Ond mae angen bod fwy o cyfraniad gan pawb arall yn y tîm hefyd. Ond maen nhw wedi cael ei effeithio gan anafiadau gwaharddiadau. Cofio Jonathan Hood wedi wahad hefyd Luke Cooper heno. Bale yn cael ei chrimanu mewn a Wilson yn sefyll ar ei linell. Ddim yn cymryd cyfrifoldeb yn gwylio'r Bale, ond oedd e'n hyderus, dwi'n meddwl, i fod i'n mynd i fynd dros y linell gol. Ie, tebyg iawn i'r cic rydd gath Pen-y-bont. 5 munud yn ôl. I fi, os ti'n ymarfer un ar gael ymarfer, mae 10 gol y tymor i rywun sy'n dod i fewn ar y postyn bell yna. Mae rhai chdi feddwl amdano fo, mae rhaid i fod, bod chdi'n cael cria bob bora. Mae rhai chdi gael o underbend, rhaid i chdi wneud o, rhaid i chdi wneud o. 2 gyfa yn barod yn y gêm yma ar y postyn bell yna i chwaraewyr sisio gyrraedd yna a sisio sgorio. Fi'n sôn am absenoldebau yn hym y Barri, gwaharddiadau, hefyd anafiadau Robbie Patton, Troy Greening, ond dyw problemau disgyblaeth ddim yn rhywbeth i chi'n cysylltu gyda'r Barri fel yr arfer. McLachlan allan i'r chwith tuag at Chris Hugh, a mae'n allan am dafliad, ond tafliad i'r Barri dwi'n credu fydd hi. A dros y blynyddoedd, ti'n iawn, Mike. Dwi ti ddim yn arfer gweld tîm Gavin Chesterfield efo gymaint o chwaraewyr allan o'r garfan. Dim problem fanna i'r Pen-y-bont. Mae'n... Wel, wedi rhyw 10 munud o'r gêm yn cael ei dominyddu gan yr ymwelwyr. Mae Barri nôl yn y gêm, ond mae'r strwythyr y tîm heddi yn caniatáu Chris Hugh ware fel bron y bod fel asgellwr, Max. Mae o yn, ond hefyd, mae o hefyd yn gadal, dwi'n meddwl, ar y deca, i Pen-y-bont creu 2 yn erbyn 1 yn erbyn fo, oherwydd gymaint, maen nhw wedi pacio ganolgau, maen nhw rhy gul ar y deca i fi. Uchel i'r awyr, Phipps yn brwydro amdani, mae'n cael y cyffyrddiad tuag at Fahia. Wallow ar draws i fyny at Nathan Wood. Wood, yr un sbarc o ysbrydoliaeth yn y cwarter awr cynta, gwaith da unwaith eto gan Wallow. Cain Owen yn oedi, ond dyw Pen-y-bont, maen nhw'n cadw'r Bale, a gwaith da fanna gan Griffiths. Griffiths yn bwydo Patton, y 2 gŵr ifanc yn cyfuno Patton mewn y cwrt Cosby, yn mynd i'r llawr, ond y lywer i rwydd Gwenan. Na, am ddiffyn dda fanna i fi, ond i fi, mae Barri yn gwneud gwaith rili galed i hynna, achos maen nhw'n chwarae o bennaf gyda 3 yn y cefn, maen nhw'n gwthio un o'r side players lan, a o ti'n gallu gweld fanna, ar un adeg oedd e'n 2 yn erbyn 3, a nath y Bale dath e mewn wedyn i Pen-y-bont, oedd 3 yn erbyn 2, so mae angen nhw gwirio hynna, achos yn amlwg mae'n patrwm maen nhw wedi bod yn ymarfer, ni'n gallu gweld fanna, nawr ni'n cael y pedwerydd yn dod nôl i helpu ar y cyfan, mae'r 3 yn erbyn 3 yn y cefn, ond maen nhw'n gadw hynna yn y rili agored. Ond i fi, wrth cael y 3 yn y cefna, ond i dyw hwnnw'n creu mwy o le i Daniel Griffiths a Patton i wneud y rhediadau yna? Ydy, a dyna beth fi'n gweud, mae angen i'r Barri fod yn rili ofalus, achos yn y achos fyna, o'ch chi'n gallu gweld, oedd un o'r 3 wedi gwthio lan, so wedi cael just 2 yn y cefn, yn erbyn basically 3 Pen-y-bont, ond mae'r 3 yna yn gyflym, maen nhw'n twylldodus, maen nhw'n blaenwyr dda iawn. Rhaid i fi feddwl, Marks, o'n i'n meddwl bydde Callum Sainty yn dechrau'r gêm heddi yn y cefn i'r Barri. Fe'n chwaraewr bach dan yn farni, chwyd chwarae mewn sawl safle. Fahia yn rhedeg Spence. Y bas at Hugh yn y cwrt Cosby. Taro'r Bale yn erbyn George, yn adennill y meddiant, gwaith da gan Chris Hugh at Fahia. Fahia yn oedi a Nathan Wood yn gryf yn y dacl. Pen-y-bont, llwstwr y chwaraewr, unwaith eto, Wood ar bas yn berffaith, and Harris yn wastraffus. Gwaith da gan Press, mae'r Bale eto allan at Chris Hugh, y Barri yn tyfu mewn i'r gêm. A mae'n mynd tuag at Hugh, cyfle i groesi mae'n gwneud hynny. A Jeffrey sydd yn gorfod clirio. Maen nhw'n ceisio rhwystro'r cic gornel.
Ie, ddau dîm yn ceisio chwarae pêl-droed y ffordd cywir, ffordd da ni'n licio. Digon o digwyddiadau bach cyffroes, ond dim byd ar ddiwedd y gwaith da. Dyna di'r broblem ar y munud i'r ddau dîm. Cummins, Fahia o flanau, mae'n dewis y bas yn sgwar at Cian Roffel. A'r tafliad yna yn mynd i Pen-y-bont. O'n i'n just meddwl efo'r rhedeg na gan Patton byddai fewn i Cwrs Cosby fanna wan. O'n i wrth y modd efo'r agwedd positif i trio fi teipio'r dyn dwytha. Mi nath ni i ryw blygu arno fo ar ei benelin ar ei ysgwydd o, ond dath o'i lawr lot rhy hawdd i fi. Aros ar dy draed, tan ti rili cael mwy o bwysau, ti mewn sefyllfa da, sy'n rhaid chdi mynd lawr ella gyda cic gornel. Ti Gwennan yn gweud cyn y gêm, o ran y ffaith bod y bechgyn ifanc mae nawr yn chwarae yna, fi'n dynion yn ytrach na chwaraewyr un oedran arnyn nhw, a dyma beth sy'n mynd i gryfhau i gêm nhw. Ie, yn sicr, a dyna un o'r prif nodau o'r gyngrau fan hyn. Maen nhw'n chwarae yn erbyn dynion, maen nhw'n cael y profiad, maen nhw'n dod i dysgu sut i chwarae well, sut i bod yn fwy cwrffolol, nhw wedi falle Griffith, sut i dal y bel lan yn well, achos mae fe'n anodd pan chi'n chwarae yn erbyn, o'n i'n ffeindio fe'n anodd, fi ddim siŵr am tîm Max, ond pan oedd cefn fi'r gol, hwnna ddim yn cryfder fi, ond mae rhaid i wneud yn y gyngrair yma. Challenge ydi o de, i nhw wella yn ebyn dynion hefyd. Ia, ti'n hollol iawn o'r cryfau yn gorfforol po chdi medru chwarae ar y lefel yna, ond mae'n mynd â chdi i'r lefel nesaf. A dyna di'r dyn pwysig pan maen nhw ar fenthyg ydi. Hew ar draws wyneb y gol, yma yn y gam sefyll Pen Pella. Cwpan hewr Ewrop dros y fori, y gleision yn ebyn Caerlir yn fyw ar S4C, ond heno i ni yn Barc Jenner yn y Barri. Barri dim, Pen-y-bont dim, 20 munud wedi chwarae a cael y chwael i wedi bod. Ie, dwi wrth y modd gweld y chwaraewyr ifanc dod yma ar fenthyg a clwbiau mawr yma yn defnyddio'r uwch gynraedd i'r chwaraewyr ifanc cael eu profiad. Un peth fi'n rili hoffi'r ffaith bod gyda Pen-y-bont, bob un o chwaraewyr yn y Cymraeg hefyd, dyna beth ni'n moyn gwella safon yng Nghymru. A hwnna'n bwynt arbennig o dda, falle gobeithio fe fyddwn ni'n gweld rhywbeth yn debyg yn digwydd yng Nghaerfyrddin. Christian O'Leary, y rheolwr newydd, a'i gysylltiadau amlwg gydag Abertawe. Ie, siwr. So fi wrth y modd gweld hynny'n digwydd hefyd. Am gynlyniad wythnos dwytha, gath ni ganddo fo a'i dîm, felly na fydith nhw adeiladu ar hynny. So beth nes i trwydded hyfforddi Buck gyda Chris, o'n amlwg nes i dysgu fe popeth mae'n gwybod. Dwi ddim yn sioc o'r datganiad yna. A gic yn hir gan Radcliffe. Pwy sy'n ennill y peniad awr. Hughes yn cyrraedd y fel yna gynta. Spence odyn chi bas. Y bas o'r heno at Fahia. Fahia yn taro bel na byn Cain Owen. Yn gofyn am lawio. Ond i chi ddim byd fanna. Nathan Wood. Y bel yn rhy hir ac yn rhwydd drwodd i George Radcliffe. Bydd o'n siomedig o fanna. Bydd o'n siomedig o oherwydd mae gen sam pwysau yna fo. A pan ys ddim pwysau, oedd hi'n lawiad, mae'n troi gefn. Troi un peth, mae'n troi gefn yr wrthi, diolch eisiau hynny. Mi nath o darau ar ei fraich. Ond mae rhaid cofio bod y rheol newydd yma gyda ni. Mae Clagan ar rediad, ond Wilson oedd hi ar ei linell. A ni'n gweld sut gymaint o cicio o'r smotyn yn cael ei rhoi nawr, a dim cyfle i'r amddiffynwyr i tynnu'r llaw na bant na'r braich na bant. Mae rheol yna yn medru bod yn gwirion y beth. Sut, os ysa rhywun, mae'n 3 lladd wrth ymwch chi a jyst yn cicio'r bel, mae'n galad a fedritho, a mae'n taro braich rhywun. Weithiau fi yn meddwl pwy sydd yn newid y reolau yma, ydyn nhw actually wedi chwarae'r gêm, achos fel ydych gweud fan yma, oes dim amser o gwbl i ymateb, pan maen nhw mor agos yna, ond maen nhw'n roi e. Yn sydd, yndi, dyna di reolau newydd. Unrhyw lawiad maen nhw'n sôn am rwan yn y Cwrs Cosby, mae'n gico'r smotyn. Felly oedden ni lwcus iawn, oedd VAR dim o gêm Cymru. Wel, o'n i gobeithio bys y VAR wedi bod mewn gêm ysgol fi ar ôl ysgol heno, achos oedd 2 handball clir, ond ges i ddim un o'n nhw. Spence tuag at Drew Fahia, ond mae'r bel allan am gic gol. So, neu gymryd ydych chi golli? Na, actually, ni di ennill 4-3. O, diolch am y cefnogau. Da iawn. Da iawn, ys i'n dweud. Yn weld eto? O ongl arall na te. Yr unig beth mae'n taru i law i fraich o dyle fi dweud. Yr unig beth mae'n wneud yn anghywir i fi ddath o droi gefn. Mae'n eithaf o fwy dewr o fanna de i fod yn ddigon o ddyn i gadael i darwch chi ar dy ben yn dywynaf neu beth bynnag. Yr 20 munud cynta wedi hedfan heibio, ond dim cyfleoedd amlwg, hanner cyfleoedd efalle i'r ddau dîm. Dwi'n
Ti'n just teimlo ar y deca, mae'r Barri pi bach yn nyrfws oherwydd yr hediad maen nhw dan. O dan, sa'n un o'r chwaraewyr nhw wedi cael gafal a trio reoli y gêm. Mae Spencer i fi bach yn ganol cae efo dyn y ddau y basis, ond dim llawer. A mae o gafin just yn yn llun ni fan'na. Bydd o ddim yn teimlo pwysau wrth gwrs, ond mae o isio gweld y mater gan ei dîm yn sicr. Unwaith eto Griffiths yn gwneud yn dda i droi ddyn o'n gwaith campus fan'na gan Evan Press. Mae'n taflu na'n mewn, ond mae'n gwneud yn dda i ennill y bêl na'n ôl i'r Barri. Hudson at Patton. Clayton Green yn cael ei orfodi am yn ôl, a mae'n mynd yr holl ffordd nôl at George Radcliffe. Rai fi ofyn y cwestiwn de, beth sy'n digwydd i mor trwy reit am hyn? Dwi wedi gweld rai gema, a mae'n edrych fel sgorio. Hwna'n sioc i ti, Gwenna. Drwch ar ystadegau meddiad na 53% i'r Barri. Maen nhw wedi dod nôl mewn i'r gêm. Wedi'r 10 funud agoriadol na gath i ddominyddu gan Pen-y-bont. Ydyn, maen nhw wedi, ond mae rhaid y camol am ddiffyn a strwythyr am ddiffyn Pen-y-bont. Maen nhw'n rili anodd i torri lawr. Mae chwaraewyr am y sod o Barri ddim yn cael y bêl. bod gyda nhw meddiant, maen nhw ddim creu lot gyda'r meddiant, achos maen nhw'n methu cael chwaraewyr am y sod ar y bêl mewn sefleoedd o'r cae, ardaloedd o'r cae. Cummins yn gwneud y dda i Giro Wood, Fahia, taro'r bêl yn erbyn Kane Owen, ac ni'n cael cic gornel gyntaf gêm i'r tîm cartre wedi 5 munud ar 20 o chwarae. Ia, dim llawer o ddigwyddiadau, ond mae'n gol hyd yn hyn, ond mae gyda'r Barri Siawns wedi dybel yma, Dan Drwyn, Wilson yn y gol, ac amser i hediadau mewn i trio cario fath y gyffyrddiad. Ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fan hyn, mae gan y naill tîm a'r llall chwaraewr yn gael trwyd chwith arbennig, Chris Hugh i'r Barri. Hon yn mynd o dan y bar, at y postyn pellaf, mae Wilson yn aros ar ei linell, ond mae yna drosedd yn y gwrt bach am wthio. Mae Clagan sy'n troseddu. Ie. Oce, o Wilson wedi colli hediad y bel, doedd, felly oedd wedi cael ei ddal o dani i bin bach. Nath o'n byd, na. O'n i'n meddwl nath o'n byd. Na, oedd yna gweithio fan'na, i fi. Wel, a i fi yn Gwenna, na'n ddwy un. So mi oedd hi'n gigri. Dyn nhw'n ddim chi'n iawn. Dyn nhw'n ddim chi'n iawn. Griffiths. Denni'r drosedd unwaith eto. Dan Griffiths yn ddreinen yn yslys am ddiffyn y Barri. A cyn y gêm, oedd pawb yn sôn, bydd hon yn falle yn gêm danllyd, fydd hi'n agos, bydd siwm yn i fod yn gêm gyfartal. Ond wedi gweld beth ni wedi gweld, mae wirioneddol cyfle gyda'r Pen-y-bont i fynd ar pwyntiau yno. Maen nhw'n teimlo. Maen nhw'n teimlo allan yna rwan. Maen nhw'n teimlo. Ond maen nhw'n gwybod hefyd, fydd y gêm ddim efo lot o gyfleon efalla, ond mae rhaid i Pen-y-bont os dyn nhw'n cael cyfleon, mae rhaid nhw'n gymryd nhw. Nawr, gallai hwn fod yn ergyd Rhys Wilson, sydd wedi chwarae pob gêm, a mae e'n gafel ar gefn i gos, llinyn y gar yw'r anhawster fan hyn, yr ymgyleddwraig wedi dod i'r ca. Mae yna gôl geidwad, Brad Borg. Ydy fe tactegau yw hwn, Malcolm? Tîmoedd eraill yn... Wel, Andy Morrison, dyn ni efo Ceicon a rhyfad, de. Mae Andy Morrison yma, ella fo sydd wedi deud. Wel, eisiau Andy Morrison gyda'r gêm, mae o yma. Wbeth i wneud, fe Andy Morrison ydi o? Na, ceisio. Ond tactega, mae'n edrych. Ond y gwir yw, pam bydde ti eisiau gwasrafu amser, achos mae'r gigrydd i'r... Co fe yng nghanol y sgrin, yng nghanol y plant yn dathlu. Y gigrydd wedi chymryd. Patton. Patton braidd yn fyr oddi, a mae Hugh wedi dwy'n hi. Bale yn torri'n garedig i'r Barri, lawr o'r asgell chwith. Mae McLagan ar rediad. Bale yn cyrraedd, McLagan yn troi. Oedd hi'n gic o'r smote. Na, mae'n gigrydd. Tu allan i'r cosbi. McLagan yn gwneud yn dda. Gwrth ymosodiad safonol gan y dreigiau. Wel, mae Llimanwr sydd wedi deud mae tu allan. Mae nath y Bryn Malcolm Jones yn dyfod nhw'n edrych ar draws y syth. Ydy tu allan, ydy mae. Penderfyniad da. Mae o'n glanio tu mewn, ond felly mae nhw'n nath neud, so chwarae teg a Claude iddo fo ar ochr reit o flaen, ar ochr y pwynt so ebu fan hyn.
Mae Clark yn cyffyrddiad da. Be dwi'n licio efo'r cyffyrddiad cyntaf yma nadi, mae'n symud efo'i. Mae'n symud i mewn i'r cwrs Cosby efo'i, a wedyn mae o'n gwybod. Mae o'n tynnu fi lawr yma'n hyn, a mae o'n gobeithio gael cig o'r sbotyn, ond na. Fi'n siŵr beth fe actually wedi bod bach yn rwystredig bod yna oedi gyda'r pêl trwyddo, achos oedd dau yn erbyn un os oedd y pêl wedi dod trwyddo yn gyflymach a cyfle haws i pasio'r bêl ymlaen hefyd. Eli Phipps i dros y bêl, mae'n taro'r bêl yn syth mewn i'r wal, fe geithio ail gyfle Phipps ar ei drod dde. Unwaith eto yn taro'r amddiffynwr, a mae Pen-y-bont yn clirio, ond gwastraffus Gwennan. Ie, mae rhaid cael delivery mewn yn well na yna. Pan ti danfon pobl lan, mae angen cael well na yna. Wel, o'r ongl yna, ti'n disgwyl mwy dwyt. Ti'n bod sy'n pwysau ar y cicrydd wrth gwrs, a mae Phipps dros ti. Dwi'n mynd argoeddi fi o gwbl bod o'n mynd i wneud ti dros dy wal i sgorio. Bêl i mewn yn sydyn tuag at Phipps. Cyfle fan hyn i Fahia, heibio i ddyn. A gwaith da gan Kane Owen. Nath Fahia adweithio'n gyflymach na neb. Neud digon yn y diwedd Kane Owen. Nath o lithro i ddechrau. Nath Fahia heibio fo. Methu gael y croesiad i fewn. Os ydyn gweld hwn yn odd, tynnu 3 chwaraewr draw i'r lliman cornel fan hyn. Ond i dylai 2 onyn nhw fod yn y cwt Cosby de. Dyma Raffel sy'n croesi'n Ishel! Y clagau yn ymlaen mewn! A mae'r gol wedi cael ei sgorio. A gyda Sean Spence yw e. Dyma gyda Clayton Green y capten. Capten ar y gyfer y noson, sydd wedi cael y cyffyrddiad ola. Clayton Green yn sleifio mewn ar y postyn pella. A dyna pam nath nhw'n mynd â 3 allan i gymryd y gig gornel. Y croesiad, mae Clark yn gwneud yn wych. Mae'n gwybod, mae'n agos i'r gol, sy'n da fi droi, mae'n un symudiad yn fan hyn, ac a ergyd i fewn, mae'n mynd i o leia, taro'r postyn pella yna. Mae'n cael mae'n dod ar draws, ond i wneud siŵr, mae Clayton Green wedi rhagweld, rhagom bod o'n methu hi yn llithro mewn i sgorio i'r Barri. Canmoliaeth uchel iawn fan hyn. Oedd hwnna'n dacteg gwych gan Gavin Chesterfield. Fi'n tynnu'n engeiriau i gyd yn ôl, Gwennan. Oedd, ond ar y llaw arall, o ran amddiffyn Pen-y-bont, mae'n sgeilish iawn, ddim yn dilyn rediadau, maen nhw jyst yn gwylio'r pêl. Mae 2 neu 3 chwaraewr Barri wedi redeg off sgwyddo Kevin Pen-y-bont, achos bod nhw'n edrych ar y bêl ar y lefel yma, ti'n disgwyl yn ti'n disgwyl safon well. 31 y funud wedi chwarae, y Barri 1, Pen-y-bont dim, Clayton Green i drydydd gol o'r tymor, wedi sgorio yn erbyn Caerfyrddin ac Aberystwyth yn ychwanegu'r gol yn erbyn Pen-y-bont. A'r Barri sydd angen buddigoliaeth, a fe fydde buddigoliaeth yn codi nhw i'r ail safle heno, a mae'r cefnogwyr oddi tan o'n i wedi dihuno hefyd. Rwan ta, sut maen nhw'n ymatab. Pen-y-bont, ail o gwylod, un ar ei holi. Wrth gwrs, mae unrhyw gol yn mynd i wneud opa hyder i'r tîm cartra yma. Hir at Kane Owen. Cael ei tynnu nôl, ond Spence sydd yn teclyso at ysgoriwr Green. I fi, dyna sut mae Pen-y-bont yn talo nhw. Mae gymaint o le, achos mae dim ond tair yn y cefn gyda'r Barri. Os mae'n gallu gwythio blaen nhw bach yn uwch, gwythio Wood a Patton bach yn uwch, fi'n siŵr geith nhw digon o cyfleoedd yn dod o fan achos. Mae gymaint o le mewn tu nôl am ddiffyn Barri. Ac ar agosach i gilydd de, ar y dega maen nhw rhyw 20 lladd, dwi'n meddwl bod yna normod ar y dega i chwaraewyr Pen-y-bont. 10-15 lladd yn ddigon i fod mewn cysylltiad i chwarae 1-2, i gyr chwarae, un mynd yn fer, un mynd yn hir, ffeindio pocedi bach. Di bron y bod yn gweld y pwysau'n codi oddi ar y sgwydder Barri, a'r hyder yn dechrau llifo nôl. Green eto'n cyrraedd y bêl gynta. Bêl mlaen tuag at Griffiths i Pen-y-bont. Keenan yn gystadleuol yng nghanol cael. Wood yw hwn. Wood, sodliad bach. Taclus gan Pen-y-bont, creu lle i Nathan Wood. Wood 3 o'i flaen y llinell flaen, mae'n dewis mynd yn sgwad. Hudson, troi. Cael ei wthio i'r llawr,
Cian Raffel ar cyffyrddiad ola yn prynu trosedd falle? Ia, falle Hudson ddim wedi dod i fewn i'r gêm gymaint as a Rhys Griffiths isio o'r ochr, ond tro ma mae'n mynd rhwng tri chwarae, mae'n drosedd, bendant Raffel. Ni clywed llawer amdano fo yn y gêm yma i fyny rwan. Ond dwi jyst meddwl, maen nhw wedi gwneud yn dda i stopio Nathan Wood yn ganol y cae, efo Gyrru Cummings yn agos iawn i fynd un am un efo fo ar y deca. Mae yna wal amddiffynol o ddau yn rhy bell, dwi'n meddwl, am ergyd am gol. Mae'n mynd. Ken Owen. Mae'r chwaraewyr mawr wedi ymuno ar ymosod. Owen am gol! Ond yn syth lawr corn gwddw George Radcliffe yn hyderus. Gwaith dag yn y gol geidwad. Ie, bach yn bell allan, ond pan ti'n gyda troed chwyth fel Ken Owen, pam ddim. Ond eto, peth dda, blaenwyr yn dilyn y shots mewn sy'n arwydd dda. Ti'n meddwl ond ti'n cael y beli symud? Nath o'n mynd i gael nhw bwer iddyn nhw. O'n i'n meddwl sy'n mynd am bwer, sy'n mynd i cael rhyw symudiad yn y bel sy'n mynd i'n anoddach i'r golwr, a wedyn sy'n fod i gollwng i eto. Ie, the ffordd wedi redig lan i'r bil, yn edrych fel fod yn crymanu'r bil nag unrhyw beth. So fel arfer, mae'n nhw'n moyn symud y bil, mae'n rediad yn rili syth, mae'n dod ymlaen. A dy siap i gorffau. Ie. Fe welwn ni cipolwg fyna o Rhys Griffiths, reolwr Pen-y-bont, môr o brofiad yn uwch gyngor Cymru, fydd e'n siomedig yn y ffordd mae dîm wedi ildio'r gol gynta yna, a hefyd ddim wedi cymryd mantais o'r 10 munud cynta. Pas lac fyna nôl at Radcliffe, ond y Radcliffe yn daclus yn dod o hyd i Cummins. Cummins yn gryf ac yn gyflym yn torri tu fewn at Spence yn ei lledu di allan at Chris Hugh. Hugh yn torri tu fewn, heibio i Michael George. Ond i base yn wastraffus. Ydy Cummings yn edrych lot cryfach i fi na da ni wedi weld o yn y blynyddoedd. Tybod, efo Caerfyrddin a bydda fel un. Mae wedi chwarae bob gêm, dim ond tymor hyn. Mae'n chwarae mewn patro o 3 heno, ond fe, gan aml iawn oedd y chwarae fel yna. Mae'n fwy fel asgellwr ar ei orau yn ymfarn i, pan mae'n ymosod lawr y dde ac yn cael croesiadau safonol mewn, ond gyda drwff o hi a i'w flanau. Amddiffyn i'w dyletswydd cynta prynaw yma, hyn yma. Hudson, heibio i ddyn, cyfle i groesi, doi yn ddysgwyl yn y canol. Bale yn cael ei chlirio, dyma Patton. O, mae yna lawio yn erbyn Patton. A mi oedd yna diffyg cyfathrebu rhwng Patton a Wood efallai yn Miracle Cosby. Mi oedd na, ond mi dyla un nhw di'n rhedeg i fod i'r postyn beta am y croesiad. Sa'n nim un Chris Glass y fanna. A mae'r ddau nhw fan hyn, mi dyla Patton oedd yn chwarae yn y rôl i'r 10 gymaint o weithiau. Ia, mae Wood i symud i fewn i'r cae, trio cael y bel yn ei cadalanwad hefyd. Ond mae rhaid i un i dyn mynd i postyn beta, llall dal i dir, a wedyn sa'r ergyd wedi bod yn glir ar y bel, dwi'n siŵr i un nhw wedyn. Barri nawr yn ymosod, Wood yn cael ei giro yn yr awyr. Eli Phipps yn gryf. Gosod y bel at Spence yn ei lledu di eto at Chris Hugh. Hugh yn croesio ar y cynnig cynta. Owen, ond mae'n dod at Drew Fahia, Cian Raffel. Gwaith da gan y Barri, dim cam sefyll yn erbyn Raffel, digon o ddewis yn y canol. A Pen-y-bont yn clirio. Roedd yn lwcus fanna, gwaith da. A Nathan Wood, dwi ddim wedi cael modfedd, ydy e? Dwi ddim wedi cael modfedd ers y 5 munud agoriadol yna. Maen nhw wedi bod ar ei ben yn syth. A nhw wedi, maen nhw'n gwybod dan efo. Ond ti enw McLaughlin, de, ella 3 gwaith, 4 gwaith ar y mwyaf yn hanner cyntaf. A mae un nhw wedi bod efo'r gol. A sy'n mynd i troi ar geiniog o fanna i gael yr hanner ergyd na i mewn i'r postyn pella, a o'n gwybod o gynnu fo rhywun yn rhedeg i mewn yna. Tu ôl efo Peter Green. Ond nath e union yr un peth yn y gêm agoliadol. Do. Nath e dim byd, oedd Barri ddim really wedi rhoi lot o services fe, ond wedyn y gol. Oedd hwnna'n y ffordd nath e cymryd y gol yn arbennig, ond arwydd o chreu'r da iawn, pan ti ddim yn clywed lot, ond wedyn yn creu rhyw fath o argraff yn y gêm. A mae wedi gofod ysgwyddo'r baich gyda Mo Twri ddim yn sgorio. 8 gol i McLagan ac yn creu hefyd. Hugh dewis y llwybr hir tuag at Phipps. Chydig o le nawr gan Patton. Angen cyfnod o feddiant fan hyn ar Pen-y-bont i ddod nôl mewn i'r gêm. 39 o funudau wedi chwarae.
Wood a Patton yn rydym ni I ffordd... I lle dwi eisiau gael y bel I mewn nhw. Dwi eisiau nhw gael y bel yn y trean ymysodol. Ryw 10 cant allan i'r cwrs Cosby a wedyn cael y bel troi a wedyn neud bethau digwydd. Wel, sawl gwaith i ni wedi gweld hwnna heno, Gwenna. Daniel Griffiths yn cyrraedd y bil gyntaf yn denu'r dacl gan pres. Ie, ond mae'n rhywbeth ti'n gweld, ti'n gweld yn y pencampwriaeth, yn y brif gyngrau yn Lloegr, ti'n gweld y fath o'r ffaws yna trwy'r amser, a mae'n amlwg mae'n rhywbeth maen nhw'n trio datblygu gyda'r clybiau, achos mae wedi bod yn clyfar iawn yn y ffordd, mae wedi dod o flaen yr amddiffynwyr, ond wedyn un cyffyrddiau bach, lawr a ennill cicrydd, a pan ti gyda rhywun fel Cain Owen sy'n gallu gwneud peli mewn yn arbennig o dda, pam ddim? Wel, ciciau gosod, ciciau cornel sydd wedi creu'r anawsterau i'r Barri, a mae Cain Owen dros y bel yma eto. Bel yn cael ei tharo, Griffiths! Jeffries oedd ar peniad. Dan Jeffries sgoriodd y gol I ennill y gêm yn Ebus. I ben yn ei ddwylo. Y bel gael ei pynsio mewn tro yma gan Cain Owen sy'n gret I ymwysodwr redag I mewn ar. Ond mae dal ar ei ffordd I fyny dydi. Pan mae Jeffries yn cael y peniad. Felly mae'n andros o peniad anodd iddo fo trio cael rhyw fath o reolaeth. Mae'n gwybod mae'r pwer ar y croesiad. Felly jyst isio trio rhyw cael rhyw flic bach I gyfeirio sydd I mewn i'r gornel oedd o. Ond oedd o methu wneud. Spence, gwaith da ganddo fe, ennill tir ac yna I lledu ddi at Cummins drwy ffahia tu allan yr Fy'n ni'n sôn am hyn yn gynharach Cummins, ond gwaith da yn cael ei bugeilio fanna gan Patton. Tafliad yn Cymru chymryd yn sydyn at ysgoriwr Clayton Green. Green y capten yn absenoldeb Luke Cooper. Mae'n lwcus I ennill hwnna nôl a mae'n tasdwt I lwybr Chris Hugh. Hugh at y postyn pell ar y ffel yn disgwyl. Mae'n torri'n garedig I ffahia. Ffahia gyda Owen o'i flaen e. Mae Clagan yn dod amdani. Dyma Spence. Spence. Dim trosedd. Cefnogwyr y Barri yn cwyno. A Raffel yn gwneud yn dda I ennill y bel nôl oddi wrth Nathan Wood. Raffel. At ffahia, ond y cyfuniad ddim yn gweithio tro na. Pen-y-bont yn cael y bel na lawr. Pas dda gan Wallow I lwybr o Nathan Wood, oedd yna'n dacl amlwg, a cerdyn arall yn syth I Clayton Green. Ydy hwnna fe? Pa mor uchel oedd hwnna, Max? Ie, dyna dwi'n trio. Pan eisiau ti ddechrau, ni mewn, wel, mae y bendant yn mynd dros top y bel o fan hyn. Ond ydy o'n cam amseru'r dacl, ta ydy o'n mynd yna I frifo Wood. Dyna ydy y cwestiwn mawr dwi'n gofyn tha fi'n hyn. Na ni weld eto. Ti'n gwybod be? Oce, mae wedi droed I lawr yn y diwedd, mae stydso ar y llawr, ond yn sicr, mae yn codi ofn efo'i droed I fyny, a mae hynna. Dwi'n meddwl bod hi'n gardyn goch, mae'n gardyn oren os ti'n licio, ond ddim yn gardyn goch. Mae Clayton Green yn cwyno. Dwi'n deall sut allai fe fod yn cael cerdyn melyn, ond mi oedd e. Mi oedd e'n heiddi un am y Nathan Wood, oedd e wedi brifo fanna. Ond bydd e'n gicrydd arall a chyfle pellach felly I danfon Dan Jeffries I fyny I Pen-y-bont. Ond ni'n agosau at hanner amser, y Barri yn parhau ar y blaen o gol I ddim. Gol Clayton Green I drydydd o'r tymor yn gwahanu'r tîmoedd. Owen. O ma'n y gam sefyll, felly ma'n nhw'r pen pella. Sa'n na neud i'n lun. Fel reolwr ar ochr y cae fan hyn de. I cael dy ddal yn cam sefyll ar cicrydd. Lle ti sefyll y llonydd yn edrych syth ar draws llinell amddiffyn. Ie ti'n gyno, ti'n tricio a twyllio'r amddiffyn wrth symud yn ôl ag ymlaen. Ond diog ti jyst mynd yna I sefyll wedyn. Hir gan Radcliffe. Spence, mae wedi cael gêm bach lan gan o'r ca, ond wedyn mae'n golli'r meddiant. Ond ers y 10 munud cynta yna, tacl nerthol gan Cion Raffel ac yn arsodliad. Mae'n mynd yn fwy cystadleuol yng nghanol ca yna ac yn fwy corfforol. George, tu fewn at Hudson. Glaw yn ei thywall i yma ar Barc Jenner. Hudson, gwaith da heibio I drif yna, ond yn rhedeg allan o le, bel hir. Ond mae'n y gam sefyll eto yn erbyn Cain McLagan tro hwn.
sy'n rhwystro'r chwarae. Malcolm ddim yn apus eto. Dwi'n mynd apus llawer Gwen am fod y pwyni, ond na, efo cam sefyll yma, dwi'n just meddwl. Dwi'n meddwl sa chwaraewyr yn just yn glebar ac yn chwarae'r ysgwydd o'r amddiffynwr iawn. Ond just, ti'n eisiau mynd tu ôl o i mewn safle cam sefyll. Wel, yn ywedig fel McLagan, achos mae'n mor gyflym. Yndi, So beth sydd ddim angen dechrau fel yna, mae fe'n gallu dechrau 5 metr tu nôl i pawb, a dal cilo pobl i'n bil. Bel at Fahia, de. Gosod i at Cummins, y bel hir. Eto yn denu McLagan ar draws. Jeffrey sydd yn clirio. Yma yna drosedd gan Drew Fahia a'r Cain Owen sydd wedi bod yn frwydr cystadleuol iawn lawr yr asgell dde yma. Wel, Pen-y-bont, maen nhw angen Spartyn o rwla. Un i'r gyda'r y gol, cic rydd o 40 lladd yn hawdd i. Ratcliffe yn y gol i'r Barri, ac ar y funud yma yn gyffyrddus sy'n gol i ddim, ond mond un gol sy'n ni. Felly mae'r nerfs dal yna'n gêm Barri a fy rhaid i Pen-y-bont sgwara well na hyn yn yr ail hanner ac yn mynd mantais o'r nerfa yna. Cain Owen yn hir, mae Ratcliffe yn aros ar ei linell, ond does dim perygl o gwbl i amddiffyn y Barri. Siomedig gan yr ymwelwyr. Dechreuodd mor dda. Munud wedi cael ei ychwanegu. Mae tipyn o waith gan Rhys Griffiths i wneud yn yr ystafell newid hanner amser i ysbrydoli i dîm. Mae eisiau sparc arnyn nhw. Y tafliad lan yr ystys tuag at Cain Owen, mae'n ennill y peniad. Chwiban ola Bryn Malcolm Jones o'r hanner gyda'r Barri ar y blaen. Fe ddechreuodd y Pen-y-bont yn dda, ciciau gosod yn creu anawstere, ond Clayton Green, y capten am y noson, sydd wedi rhoi y dreigiau ar y blaen. Symudiad da o'r gic gornel, McLagan yn helpu'r bêl mlaen a Green yn rhwydo. Ar yr hanner, yma ar Bart Jenner, y Barri 1, Pen-y-bont dim. Dewch nôl am y dadasoddi ar ôl yr egwyl.
Y Barri yn cwrdd â Pen-y-bont yn uwch gyngred Cymru, JD, ac oedd hi'n danllyd ar y dechrau. Mae'n gêm ddarbu yn ne Cymru. Ond ar ôl colli tair yn ôl, mae'r Barri ar y blaen. Creighton Green yn taro unig gol yn hanner cynta. Ac ar yr egwyl, y tîm cartre dipyn a pisach maen nhw wedi bod dros yr wythnosau diwetha. Y Barri ar y blaen y gol i ddim yn erbyn Pen-y-bont. Nawr mae cwmni arbennig yn ymuno â ni, hanner amser, Ian Gwynhewys y Gymdeithas Bêl-droed Cymru gyda ni, hyfryd cael chi ma, Ian gyda fi a Gwenna fan hyn yn gynta. Llongyfarchiadau mawr i Gymru, dipyn y noson nos Fawrth, ond sy'n eisiau holi fel rhywun sydd wedi bod yn gefnogwr, yn sylwebydd yn awr gyda'r Gymdeithas. Sut mae hyn yn teimlo i gymaru a'r tro diwetha i ni gyrraedd yr Euros? Mae'n wahanol iawn, achos tro diwetha dwi'n credu ar ôl ni gyrraedd gwlad Bel gartre, oedd pawb yn disgwyl bod ni'n mynd i gyrraedd yr Euros, fod neb eisiau datgan yna'n gyhoeddus. Ond y tro yma, ar ôl i ddod nôl o Croatia a Hwngri, fod dal gobaith, oedd angen i bopeth fynd o'n plaid ni. A hefyd wrth gwrs tro diwetha, selio'r llwyddiant yn Bosnia, tro yma yng Nghaerdydd, o flaen y dorf, o flaen y sŵn, gallu dathlu'n iawn. Lle oedd o'n gwbl wahanol mewn ffordd, yn fwy anisgwyl, ac yn dipyn o gamp. Mae rhywun yn meddwl beth sydd wedi digwydd yn y 5-6 gêm diwetha, lle mae draws newid aruthrol wedi bod, lle mae'r chwaraewyr, dwi'n credu, a pawb wedi cyd-asio gyda syniadau Ryan Giggs, ac ar y cyfan ddwy'n ffrwyth ar nos Fawrth mewn ffordd gret. Dwi'n noson fawr iddo fe hefyd, mae'n siŵr. Ydyn holi Gwennan hefyd, ni wedi bod yn mwynhau cyfweliadau Aaron Ramsey dros yr wythnos diwetha yn Gymraeg hefyd. Fel athrawes, pa fath o impact mae hwnna'n cael? Ti'n beth, mae mor bwysig. Mae lot o disgyblion mewn ysgolion Cymraeg yn dod o cartref di-Cymraeg. Fi, mae'n rhan hwnna, o'n i union yn un peth. O'n i'n siarad Saesneg lot, achos oedd gen i ddim lot o ffrindiau falle yn siarad Cymraeg tu allan i'r ysgol. So, bod ni'n annog nhw i parhau i siarad y iaith, mae ddim yn cool. Ond pan ti'n gweld wedyn, rhoi chwaraewyr gorau'r byd, o Ramsey, mae'n chwarae Juventus, pobl, y rai merched hefyd, maen nhw o dan ymgyrch nawr, diolch i waith ti o ddysgu'r Cymraeg. Mae fe nawr yn cool i siarad Cymraeg, ond mae hwnna'n arbennig achos pan maen nhw'n gwrando i athrawon o Miss Harris yn dweud hwn, maen nhw ddim yn gwrando, ond pan maen nhw'n gweld hwnna'n teledu, mae'n creu gymaint o argraff, so diolch i ti am y waith yna, achos o ran hybu pêl-droed mae'n gret, ond hefyd o ran Cymreictod yng Nghymru yn ysgolion, mae fe'n really bwysig. Ie, y gyfraniad yn enfawr ar y cae, a mae'n siŵr bod yn braf cael y cyfraniad oddi ar y cae hefyd. Oedd yn gres, mae'n rhywbeth da ni wedi bod yn aros. Oedd o'i gyd i wneud efo hyder, oedd o'i gyd i wneud efo penodd Aaron yn barod i wneud hynny. Wrth gwrs, mae wedi mynd i'r Eidal, mae'n dysgu Eidaleg. Nath o rhywbeth yn Tsienieg i Arsenal yn dod ar y dechrau'r blwyddyn newydd. Felly mae'n amlieithog rwan erbyn hyn. Ond oedd o'n gret, oedd o'n gyfforddus wneud rhywbeth cyn y gêm, rhywbeth ar ôl y gêm. A fel oedd Gwennan yn dweud, y merched. Dwi'n credu beth sydd wedi newid ydy, felly oedd Gwennan yn sôn am athro. Mae'r merched yn wneud o mewn ffordd hwyliog efo'r apps ac yn y blaen. Tynnu coes, cael dipyn o hwyl. A nhw oedd eisiau gwneud hynny, 10 ohonyn nhw. A mae'n fel y gair nes i ddefnyddio yn y cyfweliad gyda Aaron ar ôl y gêm. Mae'n ffantastig. Ysgrifennu wedi ffantastig i ddod. Do, ni'n mynd sylweddoli fydd y ddau ni deud ffantastig. Ond oedd o'n ffantastig. Mae fe'n ffantastig. Un gol sydd gyda ni fan hyn, falle ni ddim yn ffantastig, ond mae'n gol bwysig o ran y Barri. Ian di trin o blynyddoedd yn sylwebu fan hyn, Barri, ond Gwennan gol o'r diwedd, mae'n o'n rhyddhad nhw. Ie, mae'n amlwg mae'n rhywbeth maen nhw wedi paratoi gan tynnu'r 3 mas yn y cornel ar gyfer y gol. Gwaith da gan McLagan a wedyn gwaith da gan Green yn dilyn mewn. Ond i fi, mae'n anysgeilus iawn gan Pen-y-bont. Maen nhw wedi amddiffyn yn gadarn iawn yn hanner gyntaf. Siarp dda, disgybleth dda. A wedyn i switch off yna, diffyg canolbwyntio ddim yn dilyn rediadau. Fydden nhw a Rhys Griffiths really yn siomedig gyda hynna. Ond i'r Barri, fi'n gwybod bod fysa nhw'n hapus iawn achos maen nhw bach o, ti'n gallu gweld hwnna, bach o diffyg hyder yn y 10 munud agoriadol, ond maen nhw wedi tyfu mewn i'r gêm a wedyn y gol yna wedi helpu nhw. Hyfryd, dyna ni felly fan hyn. Ar yr egwyl, fel o'n i sôn, gol i ddim. Diolch fawr iawn i Ian am ymuno gyda ni fan hyn ar nos Wener yn gwylio'r Barri. Mae yna gwmni arall yma hefyd, un o'r reolwyr amlyca uwch gyngor Cymru yn ysbio, efallai, Andy Morrison gyda Nicky John. Diolch, Dylan. Yeah, Andy, tell me what happened here today then. Have you taken a wrong turning on the way home and ended back in South Wales again? No, we've got these next week, and I know there's a couple of new faces in the team. So I always like to try and watch the team at hand. You can see it on the television, but you don't see the bigger picture. So I just thought I'd scoot down tonight, get back in about probably 2 o'clock in the morning, and then ready for the game tomorrow. That's some commitment. And Barri, of course, are another of the teams that have been competing up there towards the top. What have you made of them? It's been a very close game. There's been nothing in it whatsoever, but a very clever set play, which is so important, which I go on about. It's a set play has changed
the direction of the game, and it'll be tough now for Pen-y-bont to get back into the game. One other thing that we wanted to mention, Christian Edwards of Cardiff met, who's been taken unwell and is in hospital. Obviously, we all want to send him our best wishes, but something like that just puts the game into perspective, doesn't it? It does, absolutely. I spoke with Christian earlier on today, you know, and he seemed in good spirits. So, you know, we wish him a speedy recovery, and it just shows you, you know, Christian's one of the most placid, quiet, easygoing players, managers on the side of the touchline. You know, very similar to myself. And you know, it was a major shock to hear it, but you know, I hear he's in good spirit, and I'm sure he'll be back soon. Absolutely, we wish him all the best. Gwilfer sy'n nesaf rwan. Dyma ni'r ystafellaudd newydd. Dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng y Barri a Pen-y-bont mewn cwpl o funudau. Croeso nôl ato ni i Bargenner, cartre'r Barri sydd ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Pen-y-bont, mwy o gemau ar eich cyfer chi, pnawn i llun eich apwyntiau'r penwthnos. 2 gem yn uwch yn Cymru, ni hefyd lawr i'r 4 ola yng nghwpan Nathaniel MG, cwpan y gyngrair. Balan cwrdd â Lleicona, Aberystwyth lawr yn y de ar gyfer gem yn erbyn STM Sports. Un o'r ceffylau blaen
lawr yn y te fan hyn yng Nghymru. Ond beth ddaw o'r gêm yma yn yr ail hanner? Gôl y gŵr yma. Green, y rhwymyn ar ei fraich. Green yr enw hefyd, Clayton sydd wedi taro. A mae Zombie Nation ar yr uchel seinydd. Yr anthem nath gario Cymru i Euro 2016. Oedd y cefnogwyr yn mwynhau honna. Fe fydd yr anthem haf nesaf, sgwn i. Ond beth ddaw yn yr ail hanner fan hyn? Nôl yn i'r pwynt sylwebu. Gwenan Harris yn mynd i gadw cwmni i Malcolm Allen a Mike Davies. Diolch o fawr, Dylan. Y tîm cartre yn cychwyn y gêm, ond Mark, sydd ni'n clywed fyna Nicky John yn sgwrsio gyda Andy Morrison, y newyddion yn torri y bore yma bod Christian Edwards wedi cael ei gymryd yn sâl. Ac am wr bonheddig yw Christian Edwards, a ni gyd fan hyn yn sgorio yn dymuno'n dda iddo fe am wellhad buan. Codi ofn ar bawb. Mae'n rhaid deud, disgwyliad. McLagan. Sgwar at Spence. Phipps yn ei gosod i nôl ar yr gyd a mewn! O, gwych a Luke Cummings sydd ar gôl yn sgorio'i gôl gynta i'r Barri ers symud o Gaerfyrddin. I ni wedi chwarae 40 eiliad yn unig a mae'r Barri yn dyblu i mantais. Y Barri 2, Pen-y-bont dim, ergyd wych gan Luke Cummings. Wel, mae'n hynna'n gic i gobeithio'n Pen-y-bont, so allan yn cysgu ar yr ail hanner. Symudiad da, cofia, 6 pas yn ôl yno, a wedi cael ei jyst i gosod y fan hyn, y pas ma, a'r bwrpas gan McLagan. Mae'n gweld rhediad Cummings yn dod mewn eiliad y fan hyn. 1-2 i mewn i'r cwrs Cosby, mynd yn ôl gan Phipps. Just y pwysau perffaith i fod gymaint ar y cyffyrddiau cyntaf, a mae o'n anelu am y gwrna bella draws y golwr, lle cywir i fynd â hi, a mae'n mynd. Dwi'n just bod tro'n deud, a fysa Wilson yn mynd i wneud y well. A diolch mynd i cymryd 2 gam y draws, mae'n cymryd 1 cam, a mae'n methu o fodfedd. Mae'r ergyd o 5 cath ar 20, mae'n rhaid fod cymryd 2 gam, mae'n wneud yr arbediad. Tro beth oedd yn dda fan'na, oedd patience. Barri, ond nhw ddim yn fforsio unrhyw beth fan'na, ond nhw'n hapus i cadw'r bêl. Cwpl o 1-2s, eto ddim yn troi, oedd y Pen-y-bont yn amddiffyn yn weddol dda, ond wedyn, just y weighting ar y pas yna nôl, a ar arwyneb fel hwn, pan mae'n glawio'n drwm, mae fe'n really llithrig, mae'r bêl yn symud yn gyflym, oedd e di cadw'r bêl lawr ar y llawr, a mae hwnna'n anodd iawn i gofyn ti dweud Malcolm i symud ar draws, ond pan mae'r bêl ar arwyneb fel hwn, mae'n galed i mynd lawr mor isel yna mor gyflym. Be maen nhw'n gwneud ar y cae ymarfer bob wythnos ydy'n cymryd, be di'r gyfrinach i golwr da? Oherwydd i draed sydyn o, i gama sydyn o. Mae o'n neud hyn trwy'r wythnos. Ac dwi'n deud, dy hynna ddim yn anodd y barn ni di hynde i'r golwr cymryd 2 gam a mae o'n neud yr arbediad. Dwi'n trio dysgu ei fi rwan, dwi'n trio cynghori nhw i ddeud 2 gam a fyddach chi'n gret o golwr. Neud i neud yr arbediad da, pwysig da i gadw dy dîm yn y gêm. Oedd hi'n dechneg ardderchog gan Luke Cummings, fel wedys i, gôl gyntaf fe ers symud o Gaerfyrddin yn yr haf, ond mae rhaid canmo fan hyn, Eli Phipps yn dal y bêl na lan, yn gosod y bêl yn berffaith i lwybr y cefnwr. Gwyn yn gwneud pwynt pwysig iawn yma. Nath o'n mynd o trio yn y diwedd, nath o deimlo'r amddiffynwyr, oedd ddim digon da i droio, felly am yn Edgar, wedyn gweld rhediad Cummings a jyst gosod ti'n berffaith iddo fo gymryd ti ar. Hwna dweud pwysig y cyffyrddiau, cymryd ti ar y cyffyrddiau cyntaf. Dechreuad gweitha i'r gŵr yma, Rhys Griffiths, i'r ail hanner. Mi fydde wedi bod yn pregethu beth bynnag yn yr ystafell newid. I dîmau ddim wedi bod ar ei gorau o gwbl hyn o'ma. A mae Barri yn dyblu i mantais 2-0 i'r dreigiau. Yn edrych i daro nôl, wedi colli'r 2 diwetha ac i godi i'r ail safle hyn o'ma. Indi cynnig dim byd yn ymosodol, fi rhaid i bethau newid. Mae'r sgôr na, ti'n rhyw obeithio, 2 gol i ddim, ti angen y gol nesaf dod. Hudson yn ildio meddiant a bêl yn tasgu oddi ar yr amddiffynwr, a mae'r Barri'n cyflymu pethau, mae'r tempo'n cynyddu, a Dan Jeffries yn gorfod rhithro. Ian, sydyn am dod yn ôl at Christian Edwards. Da ni gyd yn gobeithio fydd o'n gwella yn gyflym iawn, ond am ddyn, am boi, amser i bawb, amser i siarad. Yn cofio blynyddoedd maith yn ôl, amser y cariad yn costio dim, a mae o'n llawn o hynny. Dwi'n abod blynyddoedd maith, ac pob yn gobeithio gweld o'n gwella. A pleser yw wastad cyfweld gyda Christian Edwards ar ôl gêm, yn deall y gêm mor dda. Gan fodlon cydnabod
y pethau da a'r pethau gwael o fewn tîm I hunan hefyd. Ie, chwarae Gymru cofia. Un cap. Erbyn y Swister, efe? Ie. Yn Wrexham. A pwy nath ddod ar y cae amdan ta? O'n i na, ond dwi ddim yn cofio. Chris Coleman. Chris Coleman. Da iawn, da iawn. Cof da dy ti, Falcon Malen. Drew Fahia yn y llun. Mae fe ar gerdyn melyn, mae dwi'n frwydr dar gyda fe a Kane Owen pen pellaf. Rwy'n ni cael ei golwg ar hwnna yn yr ail hanner yma. Bron 5 munud wedi chwarae yn yr ail hanner. Y Barri 2, Pen-y-bont dim. Rhys Wilson yn oedi. Mae fel sydd wedi gwella o'r anaf na I luniau yn y gar. A dyma Hudson. Hudson yn brysur, ac yn gyflym, ac yn gosod y bel at George. Gosraffus to. I fi ddo, dyma ble fydd Pen-y-bont yn cael unrhyw fath o joy yw cael Hudson ar y bel. Mae fe mor twyllodrus, mae'n ffeindio'r pocedi bach yna, mae'n anodd, mae'n anodd stopio, achos pan ti'n amddiffyn yn erbyn, mae'n hoffi sgwario ti lan, mae'n heibio ti, a mae'n heibio'n hawdd, dydy? Mae'n heibio'n hawdd, ond y red product na di'r broblem sganddo fo. Ella sganddo fo'n llawer o opsiynau I flaen o, ond dwi jyst bob tro'n meddwl, gwranda, faint o gwrsiadau mae di gael, faint o ergydon ar y gol mae di gael, faint o basis mae di rei drwad I rywun cael ergyd ar y gol. Dim un I fyny rwan. Yn eto y camgymeriad yn ildio'r meddiant Raffel a oedd rhaid I Jeffries fod yn effro I ryngipio. Mae Barri yn cael gafel ar gynnal car hyn o bryd. A maen nhw wedi codi'r tempo do. Dwi'n meddwl mae'n ddwy gol o'i bach o cwsin wan, ond dal I fod. Maen nhw wedi codi'r tempo, maen nhw'n bob dim yn gyflym. McLagan yn ddeallus allan at Chris Hugh. 5 yn disgwyl y croesiad, teg at y postyn pella. Drew Fahia ac yna McLagan yn tynnu'r bel lawr, mae'n dal lan yn y gwynt, mantais y gwynt gan y Barri yn yr ail hanner, a mae Wallow ddigon parod I daflu'r bel I unrhyw le. Y tri amddiffynwr I Pen-y-bont, maen nhw I gyd rhy gul. Dyna maen nhw'n neud gynno le I greu 2 nefyn 1 lawr, esgyll. Barri yn parhau fe'n Raffel. Wel, y bel yn cael ei ffynnu nôl, gwaith da gan Drew Fahia. Raffel ar ergyd. A Warlow gath Harris gath y bloc arni. Mae hwn mor dda ac arbediad gan y golwr I fi, herwydd mae'n taflu I gorff I just trio rhyw ffordd rhwng y bel a'r gol I stopio a mae'n neud. Mae un peth yn sicr bydd Gavin Chesterfield yn falch bod e wedi cynnwys Eli Phipps yn 11 I gychwyn y gêm gyda Toure ddim yn tanio. Mae Phipps wedi cyfrannu'n allweddol. Hugh i'w chrymanu ddi mewn. Ar y tostyn pellaf yna di dryfeilu'n bell a Wilson yn aros ar ei linell. Raffel, tu fewn. Ac pres o bell, ond yn bell dros y traws yr arthi. Siap I gorffon hollol anghywydd oedd y bel dan I draed o'i byd bach. Oedd angen symud i'r dde. Edrych ar faint o agos mae iddo I grymannu on. Dan I draed o, so wedi jyst mynd hanner llathan bach arall. Agor y gol iddo fo hyn a crymannu fewn I postyn bell yna. Cyffyrddiad gyntaf arbennig o I creu y cyfle I trio agor corff fel lan. Ond ie, fel wedi si, just dim digon o ongl ar y corff I crymanu'r bel mewn i'r corner bellach. Wel, dyma reolwr newydd Caerfyrddin, Christian O'Leary. Yn gweithio gydag Abertawe a fi'n siŵr bydd y cysylltiadau rhwng yr elyrch a yr hen air yn datblygu a gobeithio gewn ni weld rhai o chwaraewyr am lyca I ieuenctid Abertawe efallai yn teithio lawr yr M4 I Barc Wain Dew. A gres gweld nhw yma, Andy Morrison o'r gogledd. Gweld Christian O'Leary yma. Mae yna Alan arall yma hefyd oes, mae Gavin yma, mae'r gêm fori wrth gwrs y Aberystwyth, felly mae ma'n gwylio. Maen nhw'n chwarae o hein yn y 3 wsos nesaf, dwi'n meddwl. Harris. Pen-y-bont yn chwarae'r gêm gyda'i cefn at gol ac yna yn ildio'r meddiant a dyma Raffel ymlaen y McLagan. McLagan ma'n y gam sefyll. Yn gorffen yn gampus, mae'n drenu bod Lliman wedi cael ei chodi pen pella. Oedd hi'n penderfyniad cywir. Mi oedd hi, ond y cyd chwarae rhwng, mae Raffel wedi cymwyd o lanwad yr ail, a'r armam wedi creu'r graff. Ti'n bod, mae wedi gweud pethau o'i gilydd yma na, mae rôl 10 da. A mae McLagan yn gorffan i yn di, faint o gelwydd o hynna, ond
oedd o mor agos i ddim bod yn camser i cadw. I byd bach o lwc reit yn y diwedd, ond yna wedyn yn anlwc i gael i dal yn camsefyll. Mae'r cyfle yn dod eto o Barri gosod tempo yn y canol cael. Ddim rhoi unrhyw amser i Pen-y-bont ar y bil, pincho'r pil mewn fanna a offer nhw'n yn gwrth ymosod eto. Wallow sy'n camu dros hanner ffordd i'r ymwelwyr. Owen. Sgwar at Jeffries mewn. George yn amyneddgar ar yr yslis. Jeffries yn dod o hyd i Michael George. Nôl at Hudson. Ddau'n cyfuno'n chwilio am gyfle i groesi, ond mae'n croesiad sâl gan George. Newid mawr, cofio, gan gafyn Chesterfield ar yr egwyl i fynd i 3 yn y cefn neu 5 yn y cefn. Union fel system Cymru o dan yn yr Euros dwytha. 3 yn y cefn, wedyn y sgwar ma'n ganol y cae. A wedyn mae Glagynne, Phipps yn arwain y llinell flaen. A wedyn mae un nhw'n disgyn i fewn yn ôl i'r sgwar. Ond nhw'n chwarae fad yn hanner gyntaf hefyd. Dim tan diwedd y hanner cyntaf nag oedd, ond oedd o'n dinewid o yn ôl i 4 yn cefn efo Cummins, a wedyn mae'n mynd yn ôl eto i 5 pont. Oedd o wyla ni y fainc fanna i'r Barri, dwi'n meddwl oedd e. O, Bale braidd yn fyr! Nôl gan George, mae'n cael ei dwyn gan Phipps. Phipps ydi gweithio mor galed i'r Barri ond y tro hwn yn troseddu. A mae'n y gwmpo mas mawr fan hyn rhwng Michael George a Rhys Wilson. Mi oedd hi'n drosedd amlwg. Y ma' na eilyddio. A Michael George sydd yn gadael y ca, fydd e'n siomedig, ddim wedi cael y gêm orau. Ond yn cymryd i le, wrth diddorol iawn, Kostya Dorjajewski. Mae wedi dod i'r ca 2 waith fel eilydd y tymor hwn a sgorio yn erbyn Aberystwyth ac yn erbyn Met Caerdydd. Felly mae gan... mae e'n ngŵr acrobataidd iawn, ac os geithau ddod o hyd i'r rwyd, fe welwch chi fe'n hedfan trwy'r awyr. Mae o'n gyflym, dydy, ofnadwy meddyn nhw. Weles i fe gynta gyda Port Talbot, ti'n credu, dyna ble welon ni fe gynta, ac yna fe symudodd ei Aberystwyth. Wedi bod o gwmpas y syrcit, ond i fod yn deg iddo fe, mae wedi cael effaith wrth ddod i'r maes. A Rhys Griffiths yn angen rhywbeth, sbarc o sbrydoliaeth o rywle fan hyn gyda'i dîm ar ei holi o ddwy ddim wrth i ni agosau at yr awr. Cyrraedd y bêl gynta, Hudson gofod gweithio'n gael. Dyna lle mae'r Barri wedi cael y gorau bethau. Wallow. Lan at Nathan Wood, ond maen nhw'n gwthio mewn, yn gwasgu mewn mor gyflym, dim cyfle i Wood. Harris a Griffiths yn gofod dod yn ddyfnach i ddod o hyd i'r bêl. Evan Press yn dilyn Dan Griffiths i bobman. Wood. Tu fewn at Kane Owen yn troi, yn chwilio am le i groesi, digon o ddewis yn y canol. Bêl i'r awyr. Cyffyrddiad cynta, Dorjajewski fan hyn. Dweud yn cymryd y tafliad. Oes yn amser dyn nhw wastraffu fan hyn, ond wastraffu wnaethon nhw. Mae Jeffries ar bêl, at Hudson, nôl at Jeffries. Wood yn cael ei wthio, a dyna lle mae Clayton Green mor gryf. Capten y Barri yn arwain drwy esiampl, Marco. Wel ia, mae bresenoldeb mor bwysig iddyn nhw'n ganol y cae na dydy. Enwedig y ffordd maen nhw'n chwarae. Dwi'n gwybod, pan maen nhw'n chwarae bod 2 flaenwr i fynd i ffrant fel ein yma'n ta, maen nhw wedi newid system eto rwan. Maen nhw'n mynd i addasu, dwi'n mynd deud o un system i llall. I ofyn gofyn gwahanol gwestiynau wrth y Pen-y-bont, maen nhw wedi bod yn neud hynna. A pan ti'n 2 gol i fyny, gyd i neud beth eisiau neud gwir. Ond dyna beth mae tîmoedd dda yn gallu neud, maen nhw'n gallu addasu a chwaraewyr dda hefyd. So am ffitio chwaraewyr mewn i system, so mae angen bod nhw'n gallu addasu systemau gwahanol. A dyna pryd ti'n gweld y chwaraewyr da i chwaraewyr gorau. Mae un peth mae'r Barri wedi wneud hyn o, mae gyda nhw Evan Press yn y cefn, a Press maen nhw wedi wneud. Maen nhw wedi gwasgu yn llwyr ar Pen-y-bont, a gwasgu'r cyfleoedd allan ohonyn nhw. Griffiths yn ei gosod i at Owen.
dim cyfle o gwbl yn gofod troi a dechrau eto gyda'r Bale yn sgwar. Nathan Wood. Wood. Ni tharo un hir, ond gyda'r gwir byr yma o Griffiths a Hudson, does dim gobeith yn yr awyr gyda nhw. Mae rhaid taro fe mewn i'w trad nhw. Os ti ddim medru gweld nhw, ti'n gorfod symud y Bale i cymryd pas bach ychwanegol yn ganol y cae, cyn i reid y gwasanaeth i fewn y bas i fewn i'r blaenwr. Paid e jyst gorfodi rhywun i wneud o, wedyn mynd allan ar dir y chwarae a reid y Bale i ffwrdd. Ti'n meddwl ni hynny? Wel, Nathan Wood sy'n gadael y ca, fe wnaethon ni adnabod e fel un i wylio hynno, ond dyw ddim i gael i gêm orau. Yn cymryd i le Luke Borelli, y chwaraewr profiadol 8 ar 20 oed, 1 gol iddo fe y tymor hwn. A siomedig, noson siomedig i Nathan Wood. Ar ôl y 2 munud cyntaf na, o'n i'n meddwl bod ni'n mynd i gael bydd o'n mynd i creu argraff mawr na ni ag ar pob adra, ond oedd hi ddim i fod, ti'n mae'r dor a bob gêm, ond yn sicr maen nhw wedi fethu fo. Oedd ti'n gwybod cyn y gêm o Pen-y-bont i gyd, o'n leia ta 90 yn nhw yn gorau bod ar ei gorau i gael rhywbeth allan o'r gêm a dyn nhw ddim wedi bod, os am nhw wedi bod. Nhw methu cael y Bale iddo fe hefyd mewn sefleoedd. Chwaraewr fel yna, mae angen cael ei mewn i'r gêm, a pan ti'n methu cael fe ar y Bale mewn sefleoedd sy'n mynd i brifo wedyn Barri. Ond mae ddim yn mynd i bod yn effeithiol, a mae'r gêm yn pasio heibio fe. Hudson at Georgievski, 2 o'i flaen, nôl at Hudson, dyna welliant. Hudson, 3 o'i gwmpas e, angen cyfle i groesi. Y ddau yn cyfuno eto, ymlaen mae'n mynd at Georgievski, blaen trod pwysig gan Chris Hugh. Allan am dafliad. Beth sydd angen i ddeud y gwir ar Pen-y-bont ydy efallai blaenwr mawr i ddal y Bale na lan, ond yr unig person sydd ar y faic yw Rhys Griffiths i hunan. Be dwi'n dweud ydy, pan gynnwch chi ddim mawr fel y dyn yma, sef wrth i fod, dwi'n siŵr, dod i arfer y llinell flaen a ni help i chwaraewr ifanc Daniel Griffiths ar fentig o Gaerdydd. A mae'n rhaid opsiwn gwahanol i'r dyn ar y Bale. Os ti methu chwarae trwy ganol cae, tafa i fyny na, a gynnwch chi allan un neu ddau o chwaraewyr bach, cyflym o'i gwmpas o. Os gynnwn nhw ddim yr opsiwn yna ar y funud i daflu'r Bale na fyny herwydd, dydy'r Bale yn cael ei dal i fyny yna i ddod â chwaraewyr ganol cae fewn i'r gêm. Wel, nos Wener nesaf, fydd sgorio yn fyw o'r ofal Caernarfon yn erbyn Met Caerdydd, y gêm fyw wythnos nesaf. Caernarfon yn cael tymor mor dda, beth ddim cystal i'r Met ar hyn o bryd. Ond y Bale hir fanna gan Luke Cummins, sgorio'r ail gol. Fydd hi'n danllid ar yr ofal, dwi'n siŵr, gyda'r cofi Ami, gyda'i gilydd ar dan. Trosedd, a mae Curtis Hudson ddim yn gytuno, drosedd ar Clayton Green, a maen nhw wedi bod cyntaf i'r Bale reit ar draws y ca. A dim just y Bale gynta, yr ail Bale hefyd. Enwedig yn yr ail hana yma, maen nhw wedi newid ger. Oedden nhw'n gwybod ella oedden nhw angen neud hynny. Efo Monda, 1 gol i warchod yn yr ail hana yma. Wan, maen nhw'n cael y gol arall. A maen nhw ar ben y gem, ond maen nhw'n reist record ni fi bach. Spence yn ffigio, ond yna ni chymryd i inisial, ond un siomedig oedd hi. Mae at Griffiths. Griffiths sydd wedi cael wythnos mor lwyddiannus gyda tîm dan 45 Cymru, ond un lwc o gwbl iddo fe hyn yma. Well noson i Radcliffe, y bydd Radcliffe yn chwilio am lechen lan arall. Mae wedi cael 4 yn ystod y tymor hwn. Pa mor bwysig Gwenna bydd llechen lan i'r Barri hefyd wedi ildio rhyw 9 gol mewn 3 gêm. Ie, hynod o bwysig. Mae'n dod â hyder nôl fe'n unrhyw beth. Mae pob tîm mewn tymor yn mynd trwy rhyw fath o gyfnod ble maen nhw cael blip bach, mae'r canlyniadau ddim yn mynd ffordd nhw, perfformiadau ddim yn mynd ffordd nhw, maen nhw wedi blino tipyn bach, anafiadau. Nawr, o'n i'n meddwl, tywyswyr y Bale, o'n nhw chydig yn ifancach na hyn, mae gyda ni wr eiddfed iawn fan hyn, ond mae'n frwdfrydig. Fe sy'n arwain y tîm efallai. So mae beth mae'n gwisgo fyna, par o pyjamas fe'n gweud, e? Chwarae teg iddo, helpu allan ar noson mor annifyr a hyn. Mae Phipps yn gadael, a mae wedi cael noson dda, yn cymryd i le Mo Toure, 20 oed,
heb sgorio tymor hwn, ond efallai a honno hyn o'i wrnoson. Dyma Phipps, byddai'n derbyn llongyfarchiadau nifer fawr o bobl heno. Mae wedi creu argraff yn dda, yn arwain y llinell flan, a dyna beth oedd union oedd Gavin Chesterfield wedi gofyn iddo fe wneud. McLagan, ceisio gweir bel na drwodd i Toure. Ergyd Ishel da gan Chris Hugh, gweithio mor galed lawr y chwith, arian byw o gefnwr, cael ei gynnwys yng Ngharfan Cymru Mark Jones, hefyd futsal Cymru, Malcolm, dwi'n meddwl ydy. Ond ti'n sôn am Mo Toure, McLagan digon o goliau ganddyn nhw, tymor dwytha doedd a maen nhw eisiau danio'r partneriad na nôl. O ti'n edrych ar gwaniaeth goliau yn y gyngraid tymor hyn. Mae Barri ar ei holi i'r tri ucha yn barod efo gwaniaeth goliau. Ti'n yn gwybod pa bryd ti angen. Ti'n bod y gwaniaeth goliau yna ella ddod i fewn. A cyn y gêm yma, fi'n credu mae'r ystadegau yma'n gywir, oedd Pen-y-bont actually wedi dechrau'r gêm, wedi sgorio fwy o golyn ar Barri. Ti'n iawn? Gweilod y dau isa yn y tabl hefyd, so mae'n agwedd o'r gêm, mae rai bod nhw'n gwella, os bod nhw'n gobeithio i fynd ymlaen a ennill y gyngrair. Wel, maen nhw wedi chwarae mor dda, wedi bod mor anlwcus hefyd yn colli o 2 i 2 gartre yn erbyn y Seintiau Newydd a'r Derwyddon. Gemau Dylan wedi cael pwyntiau ynddo fe. Ond allech chi ddadle, ydyn nhw'n heiddi rhywbeth heno? Na, dim yn y mynd. Mae 2 gêm ddifyr iawn dros yr wyl, Caerfyrddin yn erbyn Pen-y-bont. Mae Hugh yn ergydio! Taro, top y bar. Ar ei drod wana hefyd. Pryd o Dafod gan Rhys Wilson i'w amddiffynwyr. Yn torri tu fewn ar ei drod dde. Anaml iawn i ni'n gweld e'n sgorio gyda'r drod na. Oedd e mor agos tro hwn. Ie, fi ddim yn beio Wilson yn rhoi bai ar amddiffyn. Mae rhaid i rhywun camu allan o'r amddiffyn. Ond pa gymryd unrhyw beth i ffwrdd o'r rediad arbennig. Ti'n gweld union beth mae'n moyn wneud. Ond jyst methu cadw'r bel yn digon isel mewn i'r gornel. Mae'n cael rôl rhydd yn yr ail hanner. Mae'n dweud lawr y chwith yma. Dwi'n Pen-y-bont ddim yn helpu hunan hefyd, cos pan maen nhw'n trio agor allan wrth chwarae, os neb yn llydan. So fydd ni gweld 2 funud yn ôl oedd hanner cyfle i McLagan achos nhw wedi colli'r bel achos oedd dim wit ar yr ochr dde yma. Dim cam sefyll tro hwn, y bel gan Rafael mlaen at McLagan. McLagan ceisio lladd y bel, chwilio am gymorth. Sgiliau gwych i droi Harris a creu lle, ond Harris yn ymateb. Wallow yn ymateb yn dda. Owain Wallow, dros i 10 ar 20, ond nath e ymateb yn gampus fanna fel amddiffynwr. Mi nath o rei gormod i hyn neud. Dwi'n mynd deud, oedd i sgil dda gan McLagan, ond ydych chi gwybod bod o'n mynd i drio hwnna, dydych. Y ffordd oedd o'n twyllo i basio, oedd o'n mynd i neud y croen turn, a mi dyla Wallow wedi darllen i well. I fod yn onest, yr unig reswm dath Wallow nôl mewn i yna, cos y cyffyrddiad ola McLagan actually di mynd i ffwrdd bach rhy dwfn. Wel, dyma ni'r dactig nath arwain at y gol agoriadol. Mae'n cael ei chroesi, pwy sy'n ennill y peniad. Dyma McLagan yn creu lle, McLagan yn ergydio. Bel yn cael ei chlirio gan Pen-y-bont. Cyfle wrth ymosod. Hudson cynta i'r bel, ond drychwch ar Hugh. Ac yna yn cyfuno gyda Fahia. Maen nhw'n gweithio dros ei gilydd. Dyma'n union beth oedd Gavin Chesterfield yn dymuno, ymateb i berfformiadau siomedig y 2 wythnos diwetha. Wel, oedd o'n eisiau golli 4 gêm yn ôl, ond oedd nhw'n dweud hynny. Un flwyddyn ar 15, dwi'n credu. Mae wedi bod ers iddyn nhw golli 4 o'r bron. Sadler, prynu ni di enwi fe. Hudson. Ac yna'r ergyd, yn un dda ac yn un isiel. Maen nhw angen rhywbeth ddigwydd, dydy. Maen nhw angen rhywbeth ddigwydd bod Eli, bod ergyd yn rhaid y llawr. Unwaith ti'n taro bel i mewn i llawr unrhyw dro, mae'n cymryd y pwer i fi bach o ddi wrth y bel. Fe wedys ti Max yn gynharach yn y sylwebeth bod Pen-y-bont wedi sgorio ym mhob gêm y tymor hwn. Maen nhw wedi ildio hefyd, ond llygedyn o beth efallai iddyn nhw gan bod nhw mor gyfarwydd a sgorio, wedwn ni. Ia, ond y Barri sydd edrych fel sgorio'r gol nesaf, de. Gêm yn agor lan nawr. Lle
i Spence at Toure, trio i flanau, mas at Spence at Chris Hugh, gwaith da fan hyn, ac mae'n syth at Wilson yn ei gollwng hi, a cic gornel arall i'r tîm cartre. Dwi'n meddwl bod mynd am y postyn yna, cofia, dwi'n meddwl na codi'r fel i'r postyn bellad o trio, ond yna jyst yn ar ei draws i ac a hanner y bel a mae'n jyst mynd am y postyn gyntaf yna. Bwysig i newid yr ongl fan'na hefyd. Mae pawb yn disgwyl y bel mewn i'r postyn gyntaf fan'na, newid yr ongl. Chris Hugh ar arwydd. Peniad nerthol gan Kane McLagan yn taflu hunan at y bel, ychydig heibio'r postyn, ond symudiad wedi baratoi unwaith eto ar y car marfer. A tro ma, mae'n dechrau, ti'n bod ti allan i cwrs Cosby bron yn hynny i mewn ar hwnna, mae digon o bwen ganddo fo. Yn dymethu cyfeirio i'r gornel. Griffiths a Georgievski. Sadler sy'n gwisio ngori pethau. A Patton yn ei pryn wedi enwi. Patton yn yr ail hanner yma. Kane Owen gyda Sadler wrth i ymyl e. Owen eto wedi parhau ar ediad, mae hwn yn symudiad da Gergyd yn syth i ddwylo George Radcliffe. Ond efallai gorau ni wedi gweld o Pen-y-bont yn ergyd gan Luke Borelli yn y diwedd i ail mewn rhyw 2 funud. Mae Borelli yn gwneud gwahaniaeth. Symudiad well gan Pen-y-bont. Maen nhw'n trio symud y bel yn gyflymach. Deni chwaraewyr Barri mas o safle. Gweld rediad Kane Owen o allan i mewn i tynnu rhywun gyda nhw, a wedyn yn anffodus y ergyd jyst dim digon o bwyr arno fe. Ras rhwng Curtis Watkins a Borelli, a ti'n iawn Gwenan, maen nhw'n dechrau gweu patrymau bach mwy pert, mwy effeithiol trwy ganol ca. Dwy ergyd do, yn y munudau dwytha, mae'n rhyw fath o wella iddyn nhw. I ni mewn i'r 20 munud ola, y Barri 2, Pen-y-bont dim. Goliau gan Clayton Green, y capten, ac ergyd wych o 5 llath ar hugen gan Luke Cummins i gol gyntaf o'r tymor sy'n gwahanu'r tîmoedd. Jeffries mewn â Griffiths, Jeffries eto. Symud y bel yn gyflymach nawr, Pen-y-bont, Georgievski, taw nhw'n cael gol yn ôl, fyddai'n 20 munud ddiddorol. Clefar gan yr amddiffynwr Hew o fanna, just dal i dir, bod yn gre, rhyw 2 lath i ffwrdd, just stopio'r crwysiad na, blocio'r crwysiad na, beth da neidio i fewn, a wedyn mae'r eilydd yn mynd heibio chdi. Sodiad gan Hudson. Jeffries yn anlwcus fanna. Gavin Chesterfield, fe fydd e wrth i fodd oherwydd oedd e'n siarad ar ôl y gêm, ar ôl y golled nawr beder i ddim gyda fi fan hyn yn y bin Cei Conna. Oedd e ddim eisiau berniadu i dîm, dyw e ddim yn un sydd am berniadu i dîm, ond fi'n credu bod yr holl newidiadau yma, fydd e wrth i fodd bod y newidiadau wedi dwy'n ffrwyth yno yma. Oedd dim yn hawdd i unrhyw reolwr nadi, ond mae o'n digwydd yn ystod y tymor i bob tîm, ond mae wedi cael ni gyd ar yr un cyfnod o. Chwaraewyr wedi anaf, chwaraewyr wedi wahar, ac ti'n gorfod delio fo fo, a mae wedi gwneud yn dda iawn. A hwnna di'r unig gêm, maen nhw wedi golli ba, ia dwi'n meddwl, tymor hyn yn yr Gymraeg. Kane Owen yn rhedeg mewn i Clayton Green, ond mi oedd yn y gyffyrddiad ar Kane Owen. Mae Rhys Griffiths wedi gwneud i newidiadau, mae'n wedi dod â Borelli a Georgievski i'r ca, a mae pethau wedi gwella. Byddai'n edrych nawr ar Kane Owen. Eisiau bod special am yma, does o. Mae hon yn bellach na beth oedd yr un yn yr hanner cynta. Mae hon yn anna'r un. Dwi'n mynd amdani, Gwynar? Wel, y ffordd mae'n llethu lan, mae'n edrych fel bod e. Mae'n mewn i ddanedd y gwynt. Fydd hon yn symud beth bynnag oherwydd y gwynt. Wal eto o ddau. Mae'n i gadael hi, ergyd gan Borelli, a ni wedi gweld Borelli yn sgorio beth, fi'n cofio fe'n sgorio i Aberystwyth ar goeden y parc, un o goliad gorau'r tymor. Ond oedd hi ar y target tro. O, gath i gafel lan o fe. Ond jyst...
Dyna'r problem gyda y right i'n trio cymryd fel yna, achos ti byth yn gwybod. Maen nhw wastad yn trio roi o falf just uwch ben ble maen nhw'n taro fe. A weithiau ti ddim yn gwybod sut maen nhw wedyn yn mynd i cael effaith. Mae'n mynd i symud, ond ydy yn symud yn y cyfeiriad chi moyn fe, ti ddim yn gwybod. Mae'n sgil anodd. So ti'n gweld prif Gymraeg, ti'n gweld rhyw fel Rashford, ond mae'n sgorio i mewn 200. O weithiau mae'n cymryd nhw. O Ronaldo sgorio lot mwy, ond oedd o'n nid i'r peth. Mae fe jyst yn superhero. Clayton Green. Ond A gytuno fe. Chris Hugh yn helpu Bale mlaen am yna. O, mae'n ras, mae'n beniad nôl, mae Borelli mewn fan hyn. Borelli yn cyrraedd y Bale gynta, a'n mynd i'r llawr. A mae yn gico'r swatyn. Mae wedi dyfarnu gan Bryn Markham Jones. Wow. Wel, nawr te. Wow. A nath George Ratcliffe cyffwrdd ar Borelli. Yn sicr, Borelli gyrraeddodd y Bale gynta. Nath o'n gwneud digon yn y man ni ddim yn mynd lawr mor hawdd a nath o, ond os oes unrhyw fath o cyffyrddiad, mae Borelli'n cyrraedd y Bale, yndi. Dyn nhw'n gwasaffu amser, maen nhw eisiau cymryd o'n sydyn, ond mae Ratcliffe yna'n lwcus yn y fan ni, mae'n aros ar ei draed. Oce, Borelli, cyrraeddi. Mae'n edrych yn feddal. Mae'n edrych yn feddal. Oes rhywbeth yn hwnna. I fi, dwi'n hwnna byth yn kick-off. O'n i actually meddwl bod Ratcliffe yn arbennig o dda, tynnu allan o hwnna hefyd. Mae Borelli sydd yn chymryd hi. A mae cael ei harbed yn wych gan Ratcliffe. Wel, mi o'n i'n cwestiynu a oedd hi'n gico'r smotin neu beidio. Mae e'n cael ei gyfleidio, mae'r cefnogwyr yn dathlu. Mae parhau yn ddwyddyn. Ti'n gwybod be, Den? Mae gynnu fo hyfforddwr, golwr fan hyn. Mae Kendall. A mae o'n i ddysgu fo, a mae o'n ddysgu fo i safod uchel. Pen-y-bont yn wastraffus y Barri yn clirio Fahia yn disgwyl amdani. Mae'n nôl gan Pen-y-bont yn drwchwch nawr, mae'n 4 yn erbyn 1, y Bale mlaen at Toure at Spence, Spence dim cam sefyll. Pen-y-bont yn rhithro nôl, Spence yn ergydio a'r Bale yn cael ei clirio. Gwaith da gan Patton yn y diwedd. Ond am arbediad llaw cry i'r cic o'r smotin de, a mae'n heiddi, oherwydd oedd o ddim yn heiddi'r cic o'r smotin yn y man ni. Wel, bu o'n i'n cwestiynu a oedd hi'n gico smotin neu beidio, benderfynnon ni bod hi ddim. Bryn Markham Jones yn dyfarnu i bod hi, ond Ratcliffe gwych ac am wythnos iddo fe, llechen lan yn erbyn Bosnia ac yn arbed cic o'r smotin ar ddydd Gwener. Ac y record na gynnu fo i y Barri, ti'n diom di colli, gofio. Diolch am di cic o'r smotin, mynd ar ei draws o... Na, dim byd. I fod yn onest, does y Borelli cael cadw melyn fan'na am deifio i fi. Achos mae'n edrych amdano fe, dyw Ratcliffe ddim di un o'r cyffwrdd fe. Mae wedi tynnu allan, mae wedi trio gadael rhywbeth mewn, fan'na mae hwnna dal ddim di cyffwrdd fe. Y gwir amdani, Gwennan, bydde fe, Malcolm Allen, bydde fe di mynd lawr. Wrth gwrs bod fe. Ond na fe, Griffiths at Hudson. O, tackle bwysig gan pres Bale hir. Georgievski. Llawer mwy o awch yn chwarae Pen-y-bont nawr, ond am ergyd bod nhw wedi methu'r cic o'r smotin, a oedd hwnna'n gyfle eiraidd i ddod nôl mewn i'r gêm gyda 20 munud yn weddill. Record nhw wedi sgorio ym mhob gêm. Falle bod yna berygl bod nhw ddim, ond dyma Griffiths. Griffiths yn ei thynnu ddi nôl. Clayton Green ar cyffyrddiad. Stori o'i noson nhw hyd yn hyn, de. Efo'r cic o'r smotin y dyn yma na ni weld y digwyddiad cyntaf. Mae'n dod ar draws, mae'n stopio fyna. Mae'n gwybod fe di thwncio'r o Bale, mae'n gwybod mae Borelli mynd i gyrraedd. A mae Ratcliffe, dwi'n meddwl mae yna rhyw gysylltiad, ond dim digon i mynd lawr i gael cic o'r smotin. Dim yn drosedd. Na, dim yn drosedd, a falle Gwennan Cerdyn Melin, falle amblymio. Ie, yn fy marn ni. Sa'n credu bod braidd unrhyw cyffyrddiad fan'na o gwbl. Rediad da gan Keenan Patton, ond yn tynnu ergyd heibio'r postyn. Ond dyna ffordd mae'r gêm yn mynd, a i fi, mae fe'n ffordd anffodus. So mae'r chwaraewyr, mae'n jyst yn edrych am pob cyffyrddiad bach i ennill cicwydd, a i fi, lygwn ni jyst gweld nhw cadw'r traed nhw a trio curo pobl.
Ond mae Riola hefyd, yn mynd yn waith dydi, mae'r dyfarnwyr, mae'n lot o bwysau yn nhw dyddi yma, ond so well gyda fi i'r dyfarnwr wneud camgymeriadau fel oedden nhw estalwm, ti'n bo, ar yr eiliad yna, na mynd i'r, fel, peiriant VAR gwirio yma. Ond y gwir amdani Gwennan, wyt ti a finne yn gweithio mewn ysgolion, a ni'n gwybod bod math na o beth yn cael dylanwad ar yr ifanc. Ydy, mae yna, a dim syndod wedyn, mae hwn jyst yn rhan naturiol o'r gêm, wel, gêm y bechgyn, ti beth, dyddiau yma. Ti ddim yn gweld y gymaint yn gêm y merched, achos falle maen nhw'n fwy onest, a fwy gall, ie. Sorry, Marks. Cyn Owen ar ergyd. Nath e'n dda i gael, oedd dal ychydig o dan i dradau, nath e'n wych i gael yr ergyd bant. Ond oedd Ratcliffe yn ei gwylio i'r holl ffordd. Da, wan, Gwynan. Ia, unwaith mae'n cael allan o'i draed, mae'n mynd i gymryd i ar, mae'n gwybod, mae'n bwysig, neu anfodol ydi i dîm o sgorio i drio cael rhywbeth o'r gêm, ond mae ddim yn bell na di, ond dwi'n meddwl mae'r golwr Ratcliffe, mae'n darllan i'n barod, mae ar y ffordd a draws, mae wedi cymryd mwy na 1 cam, 2, 3 cam, a mae'n just gwarcho ti eifio'r postyn. Hudson yn brwydro, ond mae'n drosodd gan Clayton Green. A nid y tro cyntaf, Clayton Green ar gerdyn melyn, cofiwch. Ond yn torri'r chwarae lan yn campus. Clayton Green, mae mor allweddol yn ganol cael, wedi colli Troy Greening a Robbie Patton. Mae angen cadw Clayton Green yng nghanol ca i'r dreigiau. Cyfle fan hyn i Georgievski, ac yn y diwedd mae'n cael ei chlirio dros trawst i hunan, credu gan Chris Hugh. Wel, maen nhw'n deffro, yn sicr, Pen-y-bont. Ond Hugh yn ei digon, a clefar yna, jyst neud y pwysau yna i fewn i. Pen-y-bont yn pwyso, 10 munud yn weddill. Owen, o mae yna drosedd yn y cwrt Cosby, Bryn Malcolm Jones yn dyfarnu. Eilir arall i'r Barri yn paratoi, a Callum Sainty ydy hwn sy'n mynd i gymryd lle Cion Raffel. Nawr, mae Raffel wedi cael gêm dda yng nghanol ca, wedi gweithio mor galed dros y tîm hyn yma, wedi creu argraff Gwennan. Wel, nath o'n cyfdylanwad ymwysodol, sori, dwi wedi newid yn enw. Nes i'n gwybod i ddechrau, sori, Gwennan, gyd i ddod i fewn hefyd, ond yn yr ail hanner, mae wedi chwarae dda. Ydy beth fi'n hoffi yw'r ffaith bod e'n rili gweithio'n galed. So mae wedi rhoi shift mewn i tîm, ni wedi gweld e'n dod nôl weithiau i adennill y bêl, a mae wedi bod lan a lawr, mae wedi cael asgell ddef yna ar y degau. Ond na, dwi ddim wedi bod ar y bêl fel gymaint bas nhw wedi moyn iddo fe a creu gymaint, ond mae wedi cael effaith cadarnhaol ar y gêm. A bydd Cafyn Chesterfield yn falch i weld Callum Sainty nôl ar y cafed. Oedd gath e dymor arbennig o dda cyn ymuno a Henffordd. Mae'n chwaraewr tal iawn, ond lot o sgiliau yn perthyn o fe. Mae'n cael cyffyrddiad cynnar fan hyn, Callum Sainty, yn gallu chwarae yng nghanol ca a hefyd yn y cefn. Fe'n ymlaen gan Cummins, tuag at Sean Spence, a nôl mae'n mynd gan Harris i ddwylo diogel Rhys Wilson. Amser yn rhedeg mas nawr i Pen-y-bont, yn unfed ar 10 yn uwch gyngrair Cymru. Maen nhw 1 pwynt y tu ôl i Ebus. Oedd gyda nhw 2 gêm wrth gefn cyn hyn o ma. Ond mae'n mynd i fod yn gyfnod difyr a diddorol iawn wrth i'r tîmoedd yma ar y gwaelod chwarae yn erbyn ei gilydd. Gemau anodd i Ben-y-bont, Cei Conna gartre, yna Porthmadog yn y cwpan ac yna'r Bala oddi cartre. Dwi'n mynd yn 2 wythnos rwydd. Na, dydy ddim. Mae wedi mynd yn arwain chdi mewn i'n nadolig lle gynnwch chi gema'n dod yn gyflym ac yn tywad mewn dynodiad. Felly, ia, ailgasglu, gweithio'n galad. Ella dod ein ddau i fewn. Os fedri Rhys Griffiths dod ein ddau i fewn. Dwi'n meddwl maen nhw angen ymosodwn. Dipyn bach o brofiad, cryf, corfforol. Borelli yn brwydro pen pella. Mae wedi ennill tafliad i'w dîm. Mae wedi creu argraff wrth ddod i'r ca. Mae'n cael ei adael mas o'r tîm. Ddim yn sioc, cofiwch, Dan Griffiths yn brif sgoriwr gyda 4 gol yn dod mewn yn ei lefe. Os yna lef allai chwarae'r 2 ohonyn nhw? Wel, yn sicr mae Dan Griffiths angen help. Mae'n sgrychyn allan am hynny. Mae'n lot o bwysau ni ar chwaraewr mor ifanc. Dwi'n meddwl 19 oed ydi o, ia. Ar menthyg o Gaerdydd, ia, mae angen y profiad a nid o dyfu fel chwaraewr, ond mae angen help. Mae'n galed fel blaenor i trio
occupy dau centre-half, dydy. Mae'n job mawr, a weithio pan ti'n chwarae mewn dau, mae'n gymaint yn haws i jyst yn cael y perthynas gryf na. Owen di gwneud yn dda fan na tuag at Griffiths. Mae'r peniad yn dod ôl fy Griffiths yn codi eto. A mae George Radcliffe. Dyma beth sydd wedi bod ar goll i'r Barri yn y 2 gêm diwetha. Mae Lewis wedi bod rhwng y pist. Mae yna gamgymeriadau wedi gwneud a mae wedi costi pwyntiau pwysig. Ac eto gweiddi'n gynnar, cymryd yn amheuaeth o'r awyr a dyna sy'n ar goll. Di bod ar goll i'r Barri. Dwi'n siŵr, Steve, mae'r amddiffyn, mae'r tîm i gyd. Wrth i bod Radcliffe yn ôl yn y tîm, heb di golli, efo fo yn y tîm yn dangos faint. O dda mae o wedi wneud tymor hyn. Mae'n rhoi hyder, dydy. Pan ti'n chwarae, ac o'n i'n blaen ar ond, yn enwedig am ddiffynnu, pan ti'n chwarae ti'n nôl, pan ti'n chwarae gyda rhywun fel hynna, ti'n hyderus mewn ti'n nôl i ti. Mae fe jyst yn rhoi hyb i chi hefyd. Hugh, tu fewn at Spence, maen nhw'n cyfuno dda. O, lawr y chwith, Georgiaeski y dacl o tu ôl. Mae'n gadael Chris Hugh. Gath o'r fel. Gafodd e'r bel, ond fi'n credu falle, oedd wedi troi bigwn tyma fach, yn ei dalu ar ei bigwn. Mae'n trwy benglin o'r ochr, ti'n iawn yma na. Ti'n be, mae'n dacl mwy na llawn. Mae'n gwybod iawn, mae'n mynd trwy'r bengliniau i gael y bel. Mae'n eilyddio i Pen-y-bont. James Sadler sy'n gadael y ca ac yn cymryd i le rhifin ar 15. Billy Borgay. James Sadler yn gapten ar y Barri wrth iddyn nhw ddod lan trwy'r cyngreiriau de yn sicrhau dyrchafiad 2 blynedd o'r bron. Gwasanaeth arbennig o dda gan James Sadler ac yn derbyn cymeradwyaeth y dorf yma ar Barc Jenner. Wyt ti'n meddwl, Gwynan, bod gyda Barri ddigon i gynnig i fod yn fygythiad am y pencampwriaeth? Fi'n credu bod angen nhw cael chwaraewyr nhw nôl. Chwaraewyr profiadol nhw i helpu nhw yn enwedig dros y cyfnod nadolig pan mae'r gem yn dod yn gyflym. Ond mae mor agos ar y frig y blwyddyn yma. Mae'n neis gweld hefyd. Georgiaeski yn croesi a'r peniad lawr gan Dan Griffiths. Ymddeiriadau Gwenna mwy toriad y draws ni. Oedd y croesiad yn un dda a'r cyfle cyntaf falle clir i Dan Griffiths i benio am gol. Mi oedd hi'n athon dda iawn cyfeitio'n wrth i ddyn, ond mae'n bell o'r gol, dydy, a mae'n ychwanegu'r pwer tu ôl i wddfa fyna, a taflu Ben a ti a penio nôl a draws y gol, ond mae'n penio lawr, a does am llawer o nerth i gyro Radcliffe yn y gol. Owen trwy'r cylch canol, ond yn cael ei amgylchynu gan chwaraewyr y dreigau cyn Owen. Rhwystredigaeth iddo fe. A falle bod y ffaith bod Clayton Green wedi codi mor gyflym wedi bod yn help iddo fe. Ond mae'n derbyn melyn beth bynnag. A mwy o rwystredigaeth a falle na dim byd arall yn y dacl. Ia, ti'n hollol iawn na. Dim mwy na, yna malus yna fo o gwbl a mae Ken yn gwybod. Dwi'n falch nath y ddau ysgwyllaw ar diwedd fanna rwan hefyd. Radcliffe, tuag at McLagan. A dwi'n credu taw mwy efallai o sgwtied o Gymru ni'n mynd i weld yn dod i gweld y bachgen yma, George Radcliffe. Mae Rhys Griffiths rwystredigaeth iddo fe heno yma, ond gôl-geidwad y Barri yn sicr wedi dal y llygad heno. Spence. Ia, Rhys yn gwybod bod nhw'n cael y dyrchafiad i ddod i'r gygref yn tro gyntaf. Y faint o anodd o'n i'n mynd i fod. Sainty yn dwy'n y bêl. Sainty a Toure. Toure a McLagan sy'n rhwydo'n dryden. Y camgymeriad yn nghanol ca gan Hudson. Sainty yn ei dwyni yn bwydo Toure a croesi i McLagan i 9fed gol o'r tymor. Mae 2 gol yn 3 pwynt. Y Barri tair, Pen-y-bont dim. Wel, dwi'n siŵr wneud hynna blesio Gavin Chesterfield, gweld i bartneriad o tymor dwytha'n cyfuno i'r gol ma rwan. Tacl, Sainty'n neud yn wych i gyda'r tacl, cofia. Oedd yn ffyrnig yn ei benderfynogi roi wedyn Toure. Fo yn reit ar blat yn y diwedd, jyst neud siŵr, disgwyl rhediad McLagan, oed i fanna, cyn y bas, pasio i mewn. A fo yn neud y gweddill. Dwi'n meddwl mae'n allan dod ar wrth amddiffynwyr Pen-y-bont, ond yn sicr McLagan fydd yn dwyni. Dwi'n credu fydd Rhys Griffiths mor siomedig yn y ffordd yn nhw di ildio hwnna. Hudson gyda digonedd o amser ar y bêl.
oedd opsiynau i'r dde i'r chwyth, nath e oedi ar y bil, cymryd 3-4 cyffyrddiad bydd dim ond angen 1 neu 2, nhw colli'r bil, a wedyn maen nhw, oedd bron 4 yn erbyn 3 ar un adeg. Ti'n gwybod be? Oedd hi'n foment bach o hyd doedd gan y fflach yn y partneriad o'r tymor dwytha. Pen-y-bont yn chwilio am gôl gysur, a maen nhw wedi ennill cic gornel. Clayton Green yn trefnu popeth yn y cefn. Mae wedi arwain drwy y siampl, sgorio'r gôl. Captain heno gyda Luke Cooper wedi i wahar. Mae golwg tal iawn ar tîm y Barri. Mae'n cael ei tharo yn eisiau! O, modfeddi heibio'r postyn gan Harris. Mae yna 2 funud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Ia, mae'n neud bob dim, mae o'n gorfod, mae o'n cael y cysylltiad arni, mae'r pŵer ar y croesiad, a mae hanner llathan yn eibio'r postyn. Just ddim yn nos am Pen-y-bont. Yna ydi. Ymdrech dda, ond jyst yn un o'r osweithiau yna. Mae 2 funud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Malcolm, pwy yw syr yn y gêm? Wel, sy'n y gêm, mae wedi dangos 1 neu 2 o beth yn amddiffynol, ond Chris Huw, fo ydi sy'n y gêm llawn egni lawr y chwith, mae'n cynnig un bob tro. Ia, maen nhw wedi gadael o gael ffordd i hyn lot, ond faint o weithio mae wedi croesi, mae wedi pasio yn y cwrs cosbi. Fel amddiffynwr chwith, mae ei gymaint o end product i chdi yn y trean ymysodol y cae. Barri tair, Pen-y-bont dim, Griffiths, Sgwar at Hudson. Pen-y-bont yn chwilio i gadw'r record yma sgorio am hob gêm i fynd. Dwi'n mynd edrych i bod nhw mynd i cael hynny heno. Ti'n gwybod yr hanner cyfa gadw o'r cic gornel? Ti'n cofio'n hanner cyntaf, mae Glagan yn neud yr un peth. A Green yn dod i fewn i sgorio. Yna neb yna i Pen-y-bont sygwyd. Dim byd wedi mynd yn iawn iddyn nhw heno. Georgievski, cyfle fan hyn i osod i at Jeffries. Jeffries yn croesi, cael ei ffenio'n glir. Pen-y-bont yn gorffen yn gryf. Georgievski ar y cyffyrddiad cyntaf yn croesi. Hudson ar ergyd, ond unwaith eto Radcliffe wrth i bostyn. Gorff tu ôl y bêl. Barri yn mynd i godi i'r ail safle yn uwch gyngrair Cymru yn dilyn y fuddugoliaeth yma. Ni wedi chwarae y 2 funud dros y 90, a dyna chwiban ola Bryn Malcolm Jones o'r noson. Fuddugoliaeth heiddiannol i'r Barri yn taro nôl, wedi colli 2 gêm o'r bron. Clayton Green yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen yn dilyn symudiad cic gornel hyfryd. Yna Luke Cummins yn dyblu'r mantais. Cefnogwyr yn dathlu 5 llath ar hugain, ergyd wych ganddo fe i gynta dros y tîm, ac yna Cain McLagan 2 funud o'r diwedd yn sicrhau'r pwyntiau. Y sgôr terfynol yma ar Bartrenner, y Barri dringo'n ail, y Barri tair, Pen-y-bont dim, dewch nôl am y dadansoddi ar ôl yr egwyl.
ar ôl colli tair yn olynol, mae'r Barri wedi taro tair yn erbyn Pen-y-bont a'r triffwynt yn ei byd o waniaeth i dîm Gavin Chesterfield. Y rheolwr wrth i fodd, ond ddim yn rhy siomedig chwaith. Luke Cummings yn cael ei gol gyntaf ers ymuned ar Barri. Borelli yn methu ar ôl cic o'r smotyn ddadleuol. A'r hen enw cyfarwydd McLagan yn gorffen y noson i'r Barri. Bydd y goliad swmpus iddyn nhw, un gêm arall sydd na penwythnos yma. Honna fori met gyda'i ddyrwydd o'n cefn o wedyn ni, wrth gwrs hefyd fori. Rownd gynderfynol, cwpan Nathaniel MG. Pwy fydd yn cyrraedd y rownd derfynol yn y gystadleuaeth yna, sgwni. Dyn hyn, mae pethau yn edrych o ran y tabl tu ar brig, a'r triffwynt eto wedi codi'r Barri nôl i'r ail safle. Mae dal yn agos wel, y blip ni wedi gael o fe'n gynharach heno. Dwi'n mynd i wneud gymaint â hynny o niwed i obeithio'n y Barri. Dechrau ni gael yr ymateb yn syth draw ni ar y pennau. That's Nicky. Gavin Chesterfield, nice to get back to winning ways this evening. Yeah, delighted. You know, it's been difficult. 3 defeats is not nice, but tonight to get a clean sheet, score 3 good goals and potentially could have scored more is delighted. And Chris, at the end of the match there, we saw the players huddle together, showing the importance of what this result meant to them. What was said there? Just happy to get back to winning ways. As Gav said, we've had such a good start, unbeaten in 11, and then 3 on the bounce. We've not played our best and lost 3 and conceded as well, which is, as Gav would back me up here, we had such a good start defensively, and in 3 games we conceded more than we did all season, so it was good to get back to winning ways and also keep that clean sheet. It was certainly an energetic display from yourself out there. How difficult was it this evening? It was difficult, the conditions, it was cold, it was windy, it was wet, but it makes the pitch a lot better, to be fair. When it's dry it's sticky, so with a bit of water on the pitch it moves a lot better, and it suits us when we're sort of trying to keep the ball on the floor. Gavin, you've been forced to make some changes of late, but how much confidence can you take from that result and that performance? Never lost the confidence. You know, these are a great group of lads. You know, it's a really good squad of people, and you know, there's going to be times where you go through that. That's sport, it tests you. But yeah, we look forward now in the next couple of games, the next couple of weeks. Sorry, we've got more challenges to look forward to. But just delighted with the way in which the boys played tonight. You know, to go out after the back of 3 defeats and play like that, I'm just really pleased for them. Well, listen, congratulations. That's a result that takes you second. I'll ask you to present the champagne. Set in a game. Chris Hugh, llongyfarchiadau mawr. Congratulations. Well done. Thoroughly deserved. Well done. Thank you. Y rheolwr a'r chwaraewr yn hapus ar ôl y triffwynt yna. Yn amlwg, ond teimlo bach o bwysau fyna, diddorol clywed Chris Hugh yn sôn am y goliau nhw'n ildio, ond yn amlwg ddim wedi bod yn hapus da'r gemau diwetha. Na, dod ar golgeirau nhw mewn oedd hwnna ti helpu hefyd. Just fwy o hyder, fwy o hwb i'r chwaraewyr, ond o'n i'n meddwl i fod yn onest heno, oedd e fel bechgyn yn erbyn dynion, oedd y Barri yn ennill pob bil, gyntaf pob ail bil, nhw mor gadarn yn un erbyn un, ac o'n nhw'n llawn heiddi'r buddugoliaeth a dod mas o'r blip bach yna gyda buddugoliaeth swmpus. Siwr bydd hwnna'n brifo Rhys Griffiths o'r Pen-y-bont. Dach chi'n weld yr ail gol reit ar ddechrau'r ail hanner. Pen-y-bont yn cysgu fan hyn felly? Ie, amser mor wael i ildio gol, ond beth o'n i'n gweud ar wedys i o'n y sylwebeth, o'n i'n rili hoffi, o mynedd dda gyda'r Barri, o'n nhw ddim yn fforsio pethau, a fan hyn wedyn gwelwn ni pêl dda nôl, a cymryd e ergyd yna yn y lle gyntaf, ddim cymryd cyffredinedd arall, ond cymryd e anodd iawn wedyn i'r gol geidwad ar arwyneb sydd mor llithrig hefyd, i fynd allan i yna, ond amser really wael i ildio gol, a i fod yn oes gyda pob gol gyda Pen-y-bont, oedd hwnna wedi dod o camgymeriadau o nhw hefyd, so pethau gall hawdd i weithio arno i Rhys Griffiths, ond yn amlwg yn siomedig iawn iddo fe. Mae rhaid ni edrych ar y gic o'r smotyn. Pawb wedi cael bach o sioc pan fel yna'r dyfanwr yn pwyntio i'r smotyn. Ie, chi ddim wedi newid eich meddwl fi'n cymryd. Na, fi heb. Fi'n meddwl bod hwnna'n soft dros ben. A i fod yn onest, os o bod Borelli'n cael cadw melyn am deifio trio wneud y mwyaf hwnna, achos nath e braith caffredd e, ond am ffordd i gweithio'r bil, wel, cymryd e nôl. Falle bach fwy yn y cornel, ond arbediad gwych. Efe, y goes yn codi falle gan Ratcliffe yn ddal sylw y dyfarnwr. Os ydym ni'n ochr arall y geino chi'n amddiffyn y dyfarnwr hefyd. Chi'n gweld y goes yn codi? Ie, falle, ond fi jyst yn personol, fi'n cysau hynny, pan ti'n trio cadw coes mewn i ennill rhywbeth. O chi'n sôn, chi'n mynd gweld yn gêm y merched. Pam chi'n meddwl bod llai ohono fe os o gwbl yn gêm y merched? Fi yn wirioneddol yn meddwl bod nhw jyst fwy onest, ddim yn hoffi twyllo i ennill, achos na beth yw e, mae hwnna'n twyllo i ennill rhywbeth, a fi'n gwybod bod e yng nghanol y gêm i'r dynion nawn ni gweld ar pob lefel, ond i fi mae'n rhywbeth rili rwystredig, achos mae'n cymryd i ffwrdd o naws y gêm, morals y gêm, a mae hwnna'n rhywbeth siomedig i fi. Dyna ni, rwy'n arall sy'n siomedig, mae'n siŵr yw. Rhys Griffiths, rheolwr Pen-y-bont, fe sy'n gyda Nicky nawr.
Well, sure, it's a difficult one to take this evening, I imagine. Yeah, first of all, I think this is a week where I've had snippets of perspective throughout the week, and then more so than Christian Edwards being ill at the moment. So we want to wish him all the best, far more important than today's game. Going back to the game, I thought for the first 2/3 of the game they were just a bit better than us. They were a bit smarter, outmuscled us a little bit cuter at times, and then they got the 2-0, obviously. And then for the last third of the game, we were by far the better side, and we played some brilliant stuff. It was like Brazil at times, but the game was dead then. And probably the third flattered them in all fairness. Probably a 2-0 or a 2-1 would have been better, but they deserved the win because when it mattered, they were just a bit better. That goal, second goal so early in the second half, that's a killer punch then, isn't it? Yeah, it is, and I'll have to look at it because I can't remember at the time. I barely sort of got my coat on, but obviously it looks like a good finish, but I'm sure when I look at it there'll be mistakes in that, and I'll look at that and think, why did you go there, or why didn't I cover that area, or whatever. So we'll look at that again, but always the timing of goals is key to any game, and that was a killer. Diolch, Gref. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn I Rhys Griffiths. Gawn ni weld y gol ola'r Barri, hefyd cyn I ni fforwelio â chi. A chi'n sôn am bod yn bwyllog, enghraifft arall am hynny. Ie, yn union, ond eto yn dod y camgymeriad. Pen-y-bont, Hudson yn cymryd gormod o amser ar y bel, a mae Clagan, mae'n gwybod ble mae'r rwyd, mae'n gwybod sut I sgorio yn y safle gorau fanna. Pel ar draws, yn pel dda, ond mae jyst yn y safle, mae'n stiffo mas y gols, mae'n gwybod ble I fod, ac yn ychwanegu yw 8 gol yn barod tymor yma. Beth sy'n newid o ran Pen-y-bont, 2 fuddugoliaeth, os yw pethau'n cario ymlaen fel hyn, dim ond un beth sy'n mynd I ddigwydd, maen nhw'n mynd lawr. Ie, mae'n anodd, pa deithio nhw lan, fi'n siŵr nhw'n gwybod bod e'n mynd I bod yn her mawr I aros yn y gyngrair. Rhys Griffiths yn gweithio'n galed gyda nhw, ond I fi jyst o ran camgymeriadau sgeilus, ac yn personol heddiw, ni ddim yn meddwl bod y formation yna wedi gweithio, oedd dim digon o led gyda nhw, ac oedd hwnna'n achosi problemau, ond mae angen jyst bach fwy o creu y digrwydd hefyd yn y trydydd olaf, a diffyg profiad mewn ffordd gyda Dan Griffiths, ond mae fe'n rhywun mae angen nhw adeiladu y tîm o gwmpas. A'r Barri, maen nhw dal yn ail, colli 3 yn olynol, dwi'n mynd I wneud gymaint o hynny o niwed iddyn nhw tu ar brig. Fi'n gwybod falle chi byth yn cael pawb yn hollach mewn tymor, ond tasen nhw'n cael rhan fwyaf o'r garfan yn hollach, lle bydden nhw arni? Ie, yn union, os gyda nhw'r 5 neu 6 o reor arall grif I ddod nôl mewn, fi'n siŵr fydden nhw dal reit lan fyna diwedd y tymor, achos mae fe mor cyffroes. Ond mae'n neis gweld hefyd yn lle jyst gael y seintiau newydd, beth ni wedi gweld dros y 10 blwyddyn diwetha. Nawr yn y 2 mlynedd diwetha, mae lot o tîmoedd yn dod lan, a fi'n siŵr fydd Barri fan os bod nhw'n gallu cael y chwaraewyr yma nôl a cadw nhw nôl. Hyfryd, Gwennan, diolch am y cwmni drwy gydol wrthos. Na ni'n dawnsio heno. Fel nos ffordd. Just I Gymru fanna. Gwych, diolch yn fawr iawn am eich cwmni chi hefyd. Lot mwy I ddod, mwy o sgorio nos lun hefyd. Hwyl fawr I chi.